Dywedodd Iesu, fi'n rhoi gorchymyn newydd i chi. Carwch eich gilydd. Yn union fel dwi wedi'ch caru chi. Dyma sut bydd pawb yn gwybod eich bod chi'n ddilynwyr i mi, am eich bod chi'n caru'ch gilydd. Gawn ni weddio. Wrth i ni ddod at ein gilydd o Dduw, gofynnwn byw ha ein cydwybod at sancteiddrwydd, portha ein meddwl at wirionedd, pura ein dychymyg at harddwch, agor ein calonnau ithgariad, a phlyg ein hywyllus idd bwrpas dwyfol. Amen. Wy'n eich croesawu chi'n gynnes iawn i gyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr. Yma lle mae gwareiddiad, dyna beth y croeso ges i. Diolch am y croeso hwnnw. Ar ran cyfundeb llun ac efionydd, wy'n eich croesawu chi ac yn diolch i'r eglwysu'r ardal am y gwaith sydd wedi bod yn mynd mlaen i baratoi. Croeso felly, a wy'n mynd i alw nawr ar Dafydd Roberts, dyn lleol. Mae e'n dod o just dros y mynydd, draw yna. A fydde cwch yn dod ag e'n gynt na car. O Trefor. Ac i Sian, croeso eich eitha hefyd. Dafydd, wy'n eich galw chi mlaen i arwennu yn yndos. Cyn bod Dafydd yn dechrau, mae rai o'n arwyddo bod chi ddim yn clywed yn ni, ydych chi? Da chi'n clywed rwan? Da chi'n clywed rwan? Popeth yn iawn, yndi? Na fo? Be? O, mae yna rhywbeth, rhyw wychian hys ydi yna fo. Ie. Ydi glywed iawn, rwan? Mae o'n dal yna, dydi? Da chi'n glywed i rwan ta? Yndach? Pawb yn hapus. Gronwy a'i fysad yn ei glistia. I misio clywed. Pawb yn hapus efo hwnna. Yndi? Na fo. Cofiwch wneud rhyw arwydd, rhyw fosiwn, os na fyddwch chi yn clywed i yn nes ymlaen. Diolch yn fawr iawn, Jeff. Gawn ni gydweddio. O arglwydd ein Duw, ein tad nefol, ti sy'n heiddi mawl a pharch a bri yn plys ni. Da ni'n canmol denw am dy fawr drigaredd tuag atom ni, am dy ofal trosom ni, bob dydd o'n hoes. Da ni hefyd yn gogoneddu denw am dy gariad, di-geilan tuag atom ni, yn dy fab Iesu Grist. A da ni'n dod ynghyd ar ddechrau'n cyfarfodydd blynyddol, ga ddiolch i ti am yn cynnyll ni at yn gilydd. Da ni'n diolch am y gangen arbennig yma o'r Eglwys Gristnogol. Da ni'n diolch am y bendithion rydyn ni wedi derbyn trwy lawr undeb ar hyd y blynyddoedd. A da ni'n gofyn i ti arglwydd yn y cyfarfodydd yma, yn bendithio ni yn helaeth, yn tywys ni yn ôl dewyllus di. Da ni'n gofyn i ti'n harwain ni a'n cyfarwyddo ni drwy yr ysbryd glân. Fel o popeth a wneir yma yn ogoniant ac yn anrhydedd ac yn barch a bri i thenw mawr dyd hun yn dad, mab ac ysbryd glân. A boed i bob trafodaeth y gawn ni ym mhob gwahaniaeth barn, cadw ni'n rasol ac yn gyfeillgar a'n gilydd. Edrych arno ni arglwydd yn dy drigaredd, a derbyn ei wedi maddan bai yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ein harglwydd. Amen.
fi sydd wedi sathru hwn wan, wrth godi'n sbectol. Mae'n ddrwg i ni. O, reit. Ie. O, na fo. Edrio hynna adra. Cofod y peth efo rhyw beiriant, dwi'n feddwl. Ie, gawch chi yng ngham ddallt i. Gawch chi'n ngham ddallt i yn mynd adra. Mae'r myfyrdod bore yma yn Salm 73. Dwi'n darllen rhan o'r salm yma. Yn sicr, da yw Duw i'r uniawn a'r arglwydd i rhai pyr o galon. Yr oedd fy nhraed bron a baglu a buond y dim i'm gwadnau lithro, am fo bod yn cenfigenu wrth y trahaus ac yn eiddigeddus o lwyddiant y drygionus. Oherwydd nid oes ganddynt hwy o fidiau, y mae eu cyrff yn iach a greinus, nid ydynt hwy mewn helynt fel pobl eraill, ac nid ydynt hwy'n cael eu poenydio fel eraill. Am hynny, y mae balchder yn gadwyn am ei gyddfau a thrais yn wisg amdanynt. Pan oedd fy nghalon yn chwerw am coluddion wedi eu trywanu, yr oeddwn yn ddwl a di-ddeall ac yn ymddwyn fel anifail tuag atat. Hynny, yr oedd gyda thi bob amser, yr oedd yn cydio yn fy neheilaw, yr oedd yn fy arwain ath gyngor ac yna'n fy nerbyn mewn gogoniant. Pwy sydd gennyf yn y nefoedd ond ti, ac nid wyf yn dymuno ond tydi ar y ddeiar. Im calon am cnawd ballu, eto y mae Duw yn gryfder i'm calon ac yn rhan i mi am byth. Yn wir, fe ddifethu'r y rhai sy'n bell o ddiwrthyd a byddi'n dinistrio'r rhai sy'n anffyddlon i ti. Ond da i mi yw bod yn agos at Dduw. Yr wyf wedi gwneud yr arglwydd Dduw yn gysgod i mi mwyn i mi fynegu dy ryfeddodau. A da ni diolch i Dduw am ei air i ni. A dwi wedi anghofio, yn bore fel hyn, dwi wedi anghofio ledio'r emyn do. Nawr ni gael yr emyn wan, nawr emyn. Does neb ond ef fy Iesu hardd a ddichon lanw ymryd. Ia de, fy holl gysuron byth y dardd oedd irfawr angau bryd. Gyn i ofn camu fan hyn o. Na fo. Na ni, nawr ni ganu'r emyn yna. Diolch Ews. The
Mae'n myfyrdod neu pnawn yma yn hytrach yn y salm nes i ddarllen rhanna ohoni hi ar y dechrau rwan. Mae'r salmydd yn dechrau mewn lle da iawn a mae o ddigon siŵr o'i bethau. Yn sicr da yw Duw i'r uniawn a'r arglwydd i'r rhai pyr o galon. Ond i fod o mor sicr o'i fatar, mae o'n gorfod cydnabod na fu ond y dim iddo godymu, hynny di yn ffigurol felly, yr oedd fy'n rhaid bron a baglu a bu ond y dim i'm gwadnau lithro. Wel, sut y bydd i draed o bron a baglu, sut bydd ond y dim i'r gwadna lithro. Cenfigen a ladd i pherchenog medda'r ddiharab Gymraeg, a dyna sy'n lladd ac yn corddi y salmydd yn y fan hyn. Mae o'n cydnabod ei hun i fod o'n cenfigenu wrth y trahaus, mae o'n eiddigeddus o lwyddiant y drygionus. A mae o'n sôn am ryw bobl falch, draes, ffroen uchel, sydd fel petai nhw'n llwyddo ym mhob peth. Pobl, medda'r salmydd, na sgynnyn nhw ddim gofidia o gwbl fatha pobl eraill. Mae cyrff nhw yn reynus, mae balchder fel cadwyn am ei gydfa nhw. A dyfynnu rwan o Beibl.net, maen nhw'n llond i croen, maen nhw mor llawn ohonyn nhw eu hunan hefyd. Maen nhw'n gwawdio, maen nhw'n siarad yn faleisus, maen nhw mor hunan hyderus wrth fygwth gormesu. Maen nhw'n siarad fel peta pian o'r nefoedd ac yn strytian, hynny ydy, ymddwyn yn bwysig, yn torsythu wrth drin y ddeiar. A mae'r pethau yma yn corddi'r salmydd. Dwi wedi cadw'n halon yn lan medda'r salmydd, ond i be? Mae o'n cwyno i fod yn gorfod diodda ar hyd y dydd rwyf wedi fy mhoenydio ac fe'n cosbi'r bob bore. Da ni'n gwybod be'n union oedd yn digwydd yn ei hanes o, ond mi fedrwn ni fod yn sicr i fod o yn diodda mewn rhyw ffordd, ac ar y llaw arall, mae yna rhyw bobl aniwiol, rhyw bobl drahaus, mae heini yn cael esmwythyd ac yn casglu cyfoeth. Ac at ddiwedd y salm, mae'r salmydd fel petai o yn ei ffieiddio ei hun i fod o wedi coleddu meddyliau mor chwerw. Mae o'n i'n ddwl, mae o'n i'n ddiddeall, medda fo. O'n i'n ymddwyn fel anifail tuag atat, hynny di, tuag at Dduw rwan. Ond mae o'n dod at ei goed, mae o'n canmol Dduw ac yn deud yn ddigon clir na dydy o'n dymuno neb arall ar y ddeiar ond Dduw. Mae yna ryw newid does wedi bod yn ei hanes o fod yn genfigenus wrth bobl falch, ffroen uchel a thrahaus i fod yn canmol Duw am ei drigaredd ac am ei gariad. O beth sydd wedi digwydd yn ei hanes o. Mae'r salmydd ei hun yn esbonio hynny. Pan nes i geisio deall hyn, medda'r salmydd, hynny di, pan nes i geisio deall llwyddiant pobl aniwiol, mi o hynny yn rhy anodd i mi. Nes i mi fynd i gysegr Duw. Nes i mi fynd i gysegr Duw. Yno y gwelais i diwedd. Mi ath y salmydd i gysegr Duw i addoli. Da ni'n gwybod be'n union gafodd i ddeud. Da ni'n gwybod be'n union gafodd i wneud yno. Mae'n bosib i fod o wedi myfyrio yno am bethau Duw ac i'r ysbryd glân i oleuo. Bosib mae yn yr addoliad cyhoeddus mewn oedfa yr oddo. Beth bynnag ydy'r amgylchiadau, yr hyn sy'n bwysig i'w nodi ydy mae yma yng nghysegr Duw y gwelodd o i gamgymeriad, a'i gamgymeriad oedd ama doethineb a daioni Duw. Yma yn y cysegr
mae'r salmydd yn dod i sylweddoli mae gan Dduw yma'r gair ola, fod na ddydd yn dod pryd y bydd gwastadhau'r cyfri yn digwydd. Bydd y drygionus, medda'r salmydd mewn lle arall, mi fydd y drygionus fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn, na phechaduriaid yng nghenulleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. A da ni fwy cyfarwydd o bosib ar geiriau ffordd yr anniwiolion a ddifesur. A rhag ofn i ni fynd i feddwl mae am ryw dduw llidiog, creulon, y sonir amdano fo yn yr Hen Testament. Mae'n wiw i ni gofio hefyd am y buddion Iesu Grist yn y Testament Newydd am y farn a ddaw. Mae'n ni gofio hynny bob amser. Ac os ydym ni yn onast efo ni yn hunan, mi fedrwn ni uniaethu hefo teimlada'r salmydd, pan oedd o'n sôn am bobl falch, bobl ffroen uchel. Hynny di, sut da ni'n teimlo yn aml de, pan feddyliwn ni am sefyllfa'r byd heddiw. Yr anhegwch, yr anrhaeth mewn llefydd, y casineb a'r creulondera, y lladd a'r dinistrio sydd yn digwydd. O'n i'n paratoi yn amlwg don y defosiwn yma rhyw fis go lew yn ôl, ac o'n i'n nodi'r pethau yna, ond mae'n waeth, dydy. Mae'n waeth erbyn heddiw, ac ymddygiad cwbl warthus ar weinyddion rhai gwledydd. Maen nhw'n dweud clwydda mor hy, maen nhw'n dweud clwydda mor aml, dweud clwydda mor gorad, nes i bod nhw a phobl eraill yn mynd i gredu'r cwbl fel gwirionedd. A mi fedrwn ni'na edrach ar y pethau yma a meddwl, mae di mynd. Sam pwynt i ymdrechu hefo dim byd. A dwi'n gwybod un peth, dyswn ni'n enwi dim ond un arweinydd rhyw wlad rwan, sa chi'n sgyrnygu'ch danadd fatha swn ni'na yn gwneud. A'r peryg, wrth gwrs, ydy i ni syrthio i'r un fagl yn union a'r salmydd. Mi fedrwn ni ganolbwyntio medrwn arddygioni'r byd, fedrwn ni ysgwyd yn penna, mae di mynd. A da ni'n anghofio daioni Duw wedyn. Da ni'n gofyn, wel, lle mae Duw yn hyn i gyd. A da ni'na hefyd yn mynd i siarad fel tysa Duw ar drai ar orwel pell, fatha dudodd y bardd Hedd Wyn adag yr hyfal byd cyntaf. Dwi'n yn gwybod rwan, oedd Hedd Wyn yn honni hynny fel ffaith ynta cymryd trwydded bardd mae o. I ddeud, wel, mae Duw ar drai ar orwel pell oherwydd pobl wedi mopio efo'r hyfal. Ac oherwydd hynny dweud bod Duw yn ymddangos fel pe bai o ymhell. Wel, rwan, fedar Duw ddim bod ar drai, gan mai ynddo ef yr ydym bawb ohono ni yn byw, yn symud ac yn bod. A dyfynu geiriau o bregath Paul yn yr Areopagus. Mae llond y nefoedd, llond y byd, meddai Edward Jones Maes y Plwm. Llond uffern hefyd yw. Llond rhagwyddoldeb maith i hun. Di derfyn y Duw. Mae'n llond y gwagle yn ddigoll. Mae oll yn oll a'i allu'n un. Anfeidrol, anherfynol fod, a'i hanfod yn ddoi hun. Neb tebyg yn un man i'n Duw ni. A mae'r Beibl yn deitha ni fod y Duw hwnnw yn wastadol hefo'i bobl. Lle bynnag mae bobl, mae Duw yna. Nesewch at Dduw medda'r gair, ac fe nesa ef ato chwi. Closiwch at Dduw. Mae yna rhywbeth yn gynesach o lawer yn y gair o
nawn ni glosio at ein gilydd. Mae'n rhywbeth yn gyfeillgar iawn yn hynna. Closiwch at Dduw, a mi fydd o yn closio ato chi. Ond mae angen gwneud un peth yn glir. Dydy Duw ddim yn addo bywyd hawdd nac di. Bywyd di-dramgwydd, bywyd di-broblema i neb. Ond mae o'n addo i gysur a'i gwmni ar y daith. Mi ddudodd Iesu Grist yn dod wrth i ddisgyblion. Yn y byd gorthrymder a gewch, ond cymerwch gysur, dwi wedi gorchfygu y byd. Dim ond trafferthion gewch chi yn y byd hwn, ond dwi wedi concro'r byd. Ac wrth i ddisgyblion, medda Iesu Grist, dwi'n eich anfon chi allan, fel defaid i blis bleiddiaid. Felly dwi'n eich anfon chi allan. Ac eto, yn hyn i gyd, yr wy fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser, medda Iesu Grist. Wel, dros y blynyddoedd, fatha amryw ohonoch chi, dwi'n siŵr, dwi wedi nabod pobl sy'n medru tystio i gysur a diddanwch a nerth a chwmni Duw ar adega anodd yn ei bywyda. So ni'n gofyn i chi, was chi'n medru enwi un neu ddau neu fwy bysach o bobl yr un fath. O ddiweddar, o'n i yn darllen hanes dyn o'r enw Manga sy'n byw yn Nigeria. Oedd y stori yma amdano fo yn y cylchgrawn Open Doors Mawrth Ebrill Lenni. Meddylwch am y stori yma de. Mi oedd Manga adra hefo'i deulu yn byw yn Nigeria. Oedd o adra hefo'i deulu. Mae yna derfysgwyr yn rhithro i mewn i'r tŷ a mynd â fo a'i dad allan. A wedi cael y ddau ohonyn nhw y tu allan i'r tŷ, mae'r terfysgwyr yma yn rhoi cynnig iddyn nhw wadu i ffydd yn Iesu Grist a throi at Islam. Gewch chi lonydd, dim ond eich wneud hynna. Gwadwch Iesu Grist a trowch at Islam. A mae'r ddau ohonyn nhw yn gwrthod. Mae'r tad yn cael ei ladd yn y fan ar lle, a mae Manga yn cael ei drywanu. A gan bod o'n gweithdu mor ddifrifol, mae'r terfysgwyr yn mynd, yn meddwl o fydd hwn i'm yn hir. Da ni wedi gwneud joban iawn ar hwn, fydd o'n hir. Mae hwn yn gweithdu i farwolaeth. Yn ystod yr ymosodiad hwnnw, mi gofiodd Manga am weddi Iesu Grist ar y groes. Meddwch am hynny. Ynde? I dad o'n Gelain y fanna. Mae o wedi cael ei drywanu. Mae o'n gweithdu'n ddifrifol. Be mae o'n gofio? Cofio am weddi Iesu Grist ar y groes. Mae o'n ei gweddio hi i hun. O dad maddau iddynt oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. A Manga hun sy'n deud hyn. Yn wirthiol, meddwl fo. Mi ddiflannodd y boen. Mi deimli sina bresenoldeb Duw. Ac yn y cylchgrawn, yn yr erthygl, yn y cylchgrawn, cael ei holi oedd Manga. A'r cwestiwn nesaf, sut mae hyn wedi ffeithio ar dy berthynas di hefo Duw? Sut mae hyn wedi ffeithio ar dy berthynas di hefo Duw? Dwi'n teimlo, meddwl Manga, mod i wedi cael byw i bwrpas. Dwi eisiau dweud wrth bawb am y Duw rhyfeddol yma sydd gynnon ni. Dwi'n ma wastraffu amser yn magu rhyw ddialedd a chasinab at y bobl nath wneud hyn i ni, ond yn hytrach dwi am ganolbwyntio ar ddod i adnabod Duw yn well. Bob dydd, meddwl, bob dydd, mi fyddai'n edrach yn y drych a gweld y graith lle ges i'n rhywanu, ac yn cofio'r geiriau yma o weddi'r arglwydd ac yn ei gweddio nhw. Maddau ni yn troseddau, fel yr ym ni wedi madda i'r rhai
a droseddodd yn yn herbyn. Dwi'n byw bob dydd, meddwl. Dwi'n byw bob dydd hefo maddeuant yn ynghalon i'r rheini ddaru laf yn had a'n brifo una. Dwi'n gweddio am iddyn nhw ddod i ffydd yn Iesu Grist. Dwi'n gweddio am i hachaldwriaeth nhw. A dyna chi stori Manga. Dyna chi stori Manga. Mae'n stori ryfeddol, dydy, a mae'n stori wir. Ac o gofio, mae yng nghyseg yr Duw y cafodd y salmydd oleuni ar bethau. Dwi am awgrymu nad ar unrhyw gyfri y dylid diastyru a bychanu yr addoliad cyhoeddus yn eglwysi ni heddiw. A dwi'n mynd i ddyfynnu rwan o'r rhagymadrodd i lyfr gwasanaeth yr annibynwyr, yr un gafodd ei gyhoeddi yn 1962, a tyswn i ryw fath o unben o bod gen i hawl bod fi ddyn mewn awdurdod. So ni'n gorfodi pobl i ddarllen hwn ryw unwaith y mis felly, i atgoffa'n hunan beth sy'n cael ei ddeud yma, a darllen y rhestr enwa sydd o dan yr rhagymadrodd. Am oedfeuon y Sul, wan de. Am oedfeuon y Sul. Yno, y sylwedd ola hi, sef yr eglwys wan, cynulleidfa pobl Dduw, drigareddau Duw, drachefn a thrachefn. Yn yr oedfa, yno y mae ei harglwydd yn siarad â hi. Yno yr hyd hitha i hateb iddo mewn mawl a chyffes a gweddi. Ac i ddyfynu eto o'r un llyfr, y nawr, y mae'r ffaith seml aruthr bod yr arglwydd Iesu Grist ei hun yn bresennol a bod yr ysbryd glân yn weithredol mewn oedfa yn gwneud addoliad yn beth mor anrheithol o didog fel na phregethwr, na chor, na corganydd, na dim, na neb arall i wneud yn beth godidocach. Dyna chi'r oedfa Gristnogol, de. A pobl yn mynd iddi dan dychan a grwglach. Ni gofio be'n union ydy'r oedfa. Yno mae Duw yn cyfarfod a'i bobl. A ddylan ni ar unrhyw gyfri ddim diastyru pwysigrwydd y gymdeithas Gristnogol, lle da ni'n cael cyfle i nesau at Dduw, i ddarllen a myfyrio yn ei air a galw arno fo mewn gweddi. Y gymdeithas arbennig unigryw yma, y gymdeithas yn wir sydd gyda'r tad a gyda'i fab ef, Iesu Grist. A thrwy fynd i gyseg yr Duw y cafodd y salmydd oleuni. Ac o ganlyniad i hynny, mae'n dod i'r penderfyniad, mae'n nesau at Dduw sydd dda iddo fo. Da i mi yw bod yn agos at Dduw. A dwi'n bwriadu, medda'r salmydd, dwi'n bwriadu cyhoeddi a threithi wrth bawb am ei holl weithredoedd. Hwn sydd wedi galw'r bydoedd i fod a gair i enau. Hwn waredodd i bobl o wlad yr Aifft o dŷ Caethiwed. Hwn ddaru arwain a chynnal i bobl yn yr anialwch. Hwn sydd yn noddfa ac yn erth i ni medda'r salmydd. A bendigedig fydd o'i enw fo am byth. A me fedrwn ni heddiw ychwanegu at hyn. Me fedrwn ni ddweud, ia, dyma fo Dduw, y Duw holl alluog, grasol, dyma'r Duw ddoth ato ni yn Iesu Grist. Ac yn heiddiant Iesu Grist, yma ffordd i ni ddod at Dduw. Bydd farw yn yn lle, bydd fyw er y mwyn ni, bydd o farw yn yn lle, be atgyfododd i'n cyfiawnhau. Hosanna, halleluia, medda Morgan Rhys, i'r oen fu ar Galfaria. Gorffenwyd iachawdwriaeth dyn, efe ei hun yw'r noddfa. Tragwyddol, ddiolch iddo,
am faddau a thostyrio. Anfeidrol fraint i lwch y llawr fod croeso nawr ddod ato. Ac ar gychwyn yr undeb yma, dowch i ni gofio yng ngeiriau Paul at eglwys Ephesus, beth a phwy sydd o'n plaid ni. Beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo, sef Duw rwan, o'n plaid ni sy'n credu. Be di'r gallu hwnnw sydd o'n plaid ni? O y grymuster hwnnw, medda Paul, a gyflawnodd yng ngrym i nerth yng Nghrist, pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a iosod i eistedd ar ei ddehulaw yn y nefolion leoedd. Ymhell uwchlaw pob tywysogaeth, pob awdurdod, pob gallu, pob adlwyddiaeth a phob teitl sydd yna, nid yn unig heddiw yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oesoedd sydd i ddod. Dyna'r grymuster mae Duw yn iaddo i'w bobl ym mhob man. A felly, at yn gwaith a ni, efo bob hyder a gobaith mwyn ei enw. Amen. Dwi wedi mynd dros yr amser rwan do. Da ni eisiau canu'r emyn. Da ni'n canu'r emyn, ie? Na fo, nawn ni ganu emyn David Jones Treborth. Mae Duw yn llond pob lle. Emyn ar dderchog a gwybodaeth hollol ddifydd i chi wan de. O David Jones Treborth, y smociwr diarbad, meddwl nhw. Ia, pam bod mi'n deud hynna de? Oedd o'n bregethwr ar dderchog, oedd o'n emynydd da iawn doi. Ia, ond pam deud rhywbeth o fel yna? Ia, be newch chi? Dos. Ia, com i ddweud beth arall. Ia. Oh
Roedd Dafydd yn arfer bod yn gadeirydd y cyngor am gyfnod o ryw 2 blynedd. Ac o'n i'n cael yr angerdd a'r hiwmor yna yn gyson gydag e. Diolch o galon. Un y ddau o bethau a wneith dyfrig fy atgoffa i os da i wedi anghofio yn rhywbeth chi'n gallu clywed yn y cefn. Yeah? Ar y ffordd mewn, gallwch chi cais i arwyddoch enw i'n meddwl, do fe rai o'ch chi, os nad ydych chi wedi, neu os ydych chi wedi dod mewn trwy ffordd arall, fydd angen i chi dorri'ch enw jyst i ddangos bod chi'n hapus i gael eich llun wedi dynnu, neu bod chi'n gynnwys, dim bod chi'n mynd i fod yn bortread neu'n dim byd fyna, ond mae'n debyg fod rhaid wneud hynny nawr. Mae yna daflen yn y cyntaf mewn fyna. Ie, dwi ddim yn gwybod ymddiheuriadau yna, dwi'n meddwl, ie? Gawn ni'r ymddiheuriadau am absenoldeb. Wel, wedi ymddiheirio mae parchedig William Wyn Roberts o Gaerdydd, dyw e ddim yn mwynhau'r iechyd gorau y dyrnodau hyn. Y parchedig Ethyn Rhys, dyw e lte chwaith ddim yn mor hwylus â hynny. Arch Esgob Cymru, Andrew John ac Yvonne Campbell, ysgrifennydd gyngrau'r gynulleidfaoedd yn ymddiheirio am ei absenoldeb. Sori, diolch Jeff, a'r parchedig Tom Davies. Diolch yn fawr. Dwi'n siŵr bod ni'n meddwl am y rhai sydd wedi ymddihiro a gwybod am ei anhwylder rhai o'n nhw a trafferthion eraill. Ni symud ymlaen i gyflwyno droddiad undeb dwyrain Morgannwg. Mae'r, os ydych chi yn cynrychioli eglwys neu'n aelod personol, byddech chi wedi derbyn yr adroddiad. Wy'n credu mai jyst ffurf i hyn, os yna unrhyw fater i godi, na, does dim mater i godi, jyst derbyn, rhywun yn cynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad yma ac yn eilio. Felly, diolch i ni'n pawb yn hapus, wy'n siŵr. Mae yna lun da iawn ar ddechrau'r adroddiad, mae'n werth i chi ddarllen. Dwi'n bod chi wedi gweld hwnna. Nawr, wy'n edrych ymlaen, croesawu Cyfarfodydd Blynyddol, blwyddyn nesaf cyfundeb Gorllewin Morgannwg. A wy'n credu bod Fiona yn mynd i ddweud gair a mae yna ffilm wrth gwrs. Gawn ni weld y ffilm gynta? Ie, na fe. Wel, yma fi yn sefyll ar dir gwesty'r tyrau. Nepell o Abertawe, ar lan y môr ac mewn heilwen bendigedig. A reswm fi yma, fel yn siŵr gallwch chi ddyfalu, yw i estyn gwahoddiad gwreisog iawn i chi gyd ar ran cyfundeb Gorllewin Morgannwg i'r undeb y flwyddyn nesaf. I ni newydd bod yn dathlu steddfod dir a môr fan hyn, fel gallai hwn fod yn undeb y môr a'r mynydd falle, achos mae pob math o odidywrwydd yma yn yr ardal hon y mae Abertawe. Bydd y cyfarfodydd yn cael ei cynnal ym mis Mehefin fel eleni ac eto fel eleni o'r dydd Mercher tan y dydd Gwener, y 4 ar 20 i'r 6 ar 20. Mae cyfleusterau heb ei ail yma yn y gwesti, felly bydd cyfle i ymlacio a chymdeithasu yn ogystal â holl weithgareddau arferol yr undeb. Ni'n gobeithio'n fawr byddwch chi'n gweld eich ffordd yn glir i dderbyn y gwahoddiad a dod ato ni i'r undeb yma yng Ngorllewin Morgannwg y flwyddyn nesaf. Croeso cynnes iawn i chi. Diolch. Ydy Fiona'n... Mae Fiona'n dod mlaen jyst i
brofi mae'n nid artificial intelligence. A mwy. Dylen ni ddweud bod yna nifer o bobl yma o Gorllewin Morgannwg, mae hyfryd eich gweld chi a croeso arbennig iawn chi'n gwneud y daith hir. Diolch. Diolch yn fawr. Mae'n braf eich gweld chi. Mae 4 ohonon ni yma yn cynrychioli'r pwyllgor bach. Fel mae Jeff wedi gweud, mae yna sawl un arall o'r cyfundeb yma hefyd. Wedi dod i'ch annog chi. Byddwch chi mwynhau, wy'n gwybod fan hyn yn y Nant, ond bydd y croeso yr un mor gynnes i chi gyda ni y flwyddyn nesaf, ac i ni'n gobeithio byddwn ni'n gweld chi i gyd yno. Mae'r undeb yn rhywbeth i edrych ymlaen at y fe bob blwyddyn yn diwedd. Ni'n cael cyfle i gyd addoli, i wneud ein gwaith gyda'n gilydd, ond hefyd i gymdeithasu a dal i fyny dy phobl. Rai pobl falle dim ond unwaith y flwyddyn ni'n gweld nhw. Felly mae'n hyfryd i feddwl byddwn ni gobeithio yn eich croesawu chi i gyd lawr i'r de flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Sori. Os eisiau cic arall ar hwn nawr. Distawrwydd. Diolch yn fawr iawn. Wy'n siŵr bod ni'n edrych mlaen i ddod i wareiddiad gwahanol a gwell, ac arall, un arall. Glan gwahanol ond yr un môr, mae'n debyg. Ac ni'n edrych ymlaen ac yn diolch i chi am y gwahoddiad a wy'n siŵr bendith ar y paratoi. Wy'n ni alw ar ysgrifennydd i fynd â ni trwy'r etholiadau. Diolch yn fawr iawn, Mr Llywydd. Wel, fel y gwelwch chi, mae angen 2 i wasanaethu ar y pwyllgor lliwio am gyfnod o 2 mlynedd. Mae Sian Meinir ydy cadeirydd y pwyllgor lliwio am y 2 mlynedd nesaf, ac yn aelodau o'r pwyllgor hefyd y mae y llywydd, y darpar lywydd a'r cyn-lywydd, yr ysgrifennydd cyffredinol, ond mae eisiau 2 i fod yn aelodau gyda y rheini. A gwaith y pwyllgor lliwio, na dim arall i roi cyfarwyddyd i'r llywydd yn ystod y cyfarfodydd. Felly, os oes yna 2 enw. Dyw e'n waith sy'n mynd i gadw chi ar ddihun yn y nos, wy'n siŵr. Na. David Roberts. Glyn yn cynnig David Roberts. Eilio. Pawb yn gytun? Pawb yn gytun? Dyna un enw, David Roberts, ydy yn cytuno. Diolch, David. Enw arall te? Ac i gadw cydbwysedd, falle newch chi feddwl am ferch. Nid bod rhaid, ond... Rhywun? Fiona Gavin. Fiona? Ie, na, falle bod chi ddim hefyd, Fiona. Ie, diolch am nodi. Ie. Pwy sy'n bwriadu dod i'r undeb am y 2 blynedd nesaf? Come on, our boys. Un enw i fod yn... just ar bwyllgor lliwio, na dyw e ddim yn cyfarfod dim ond unwaith bob 6 mlynedd. John Thomas. John? John Thomas. Mae John yn cael ei chynnig, a John yn cael ei heilio, a pawb yn gytun, a John yn gytun. Diolch, John, dyna ni, ardderchog iawn. Diolch, dyna ni te, Mr David Roberts a Miss John Thomas, yn aelodau o'r pwyllgor lliwio gyda'r swyddogion, a cadeirydd Sian Meinir am y 2 mlynedd nesaf tan y flwyddyn
2028. Mae swnio'n fyrach fel yna, ynddo fe, o'i ddweud e fel yna. Dyna ni, mae angen i ni hefyd, dyw hwn dim lawr, ond mae angen i ni wneud fori fydd na benderfyniadau, a fel sy'n digwydd gyda phenderfyniadau, fe fydd na bleidleisio. Mae eisiau am y gynadledd hon nawr, mae eisiau i chi enwi 2 i gyfarfod nag ei gyfrif y pleidleisiau. Pobl tal sy'n eisiau mynd i'r llywydd. Pwy sy'n ma fori? Owain Llyr i gyfrif, a rhywun o'r ochr hon. Elfed i gyfrif. Iawn? Owain te i gyfri ac Elfed i gyfri. I gyfri pleidleisiau fori. Diolch yn fawr iawn iawn. Mae angen wedyn i ni esol 2 i wasanaethu ar y cyngor am y 2 mlynedd nesaf. 2 i wasanaethu ar y cyngor am y 2 mlynedd nesaf. Mae'n dda adrodd bod ni fuodd yn bresennol yn y cyngor nôl yn mis Mawrth ac fe gestion ni gyngor preswyl am y tro cyntaf ers cyn Covid. Fe na llawer iawn ohono ni sydd wedi bod ynglyn â'r cyngor dros y blynyddoedd diwethaf. Fe wnaethon ni deimlo fod yna ryw egni newydd yn do. A wi'n dweud hynny dim ond mwyn cael pobl i hanner meddwl licen nhw ddod iddo fe, ond mae hynny'n wir. Pe bai e ddim yn wir, bydde ddim pwynt i fi ddweud e. Ond fe wnaethon ni deimlo ac mae'r cyngor yn fforwm drafod, mae'n allweddol i'r undeb a'i weithgaredd. Felly os na mae eisiau 2 berson. Meiri Davies ar y pwyllgor gweinyddol. Sori, clywes i hwnna. Megan Williams. Megan, fi credu... Fi'n siŵr bod o wedi profiadol na fi. Diolch i Magi profiad wrth ddod ar Magi profiad wrth ddod ar y cyngor, mae hynny'n wir. Megan? Ie, mae'n cael ei gynnig, ac i ni fod yn ffurfiol a'i eilio o niferoedd o fannau, a dweud i gwir cytuno i chi. Megan, ardderchog iawn. Rhywun i gadw cwmni i Megan tethau bod i yno i ffenni hunan fel newyddion. Na? Ani, o'n i cheir enw beth sy'n ddigwydd yw fydd y gweinyddol yn mis Tachwedd yn cynnig enw. Ond o'n i mae'n rhyfedd meddwl bod da ni ddim... Gito Llywelyn. Ddeu'n well da chi bido. Ond oedd hynna'n golygu bod chi ddim yn neud. Na Cai ma Gito. Na? Andrew Lenny yn cael ei gynnig. Andrew, rhywun yn eilio Andrew Lenny. O sawl man. Ac yn un cytun. Ardderchog, am Andrew yn cytun. Diolch Andrew. Dyna ni, Megan Williams ac Andrew Lenny. Ardderchog iawn. Mae angen hyd at 3 i wasanaethu ar y pwyllgor gweinyddol am y 2 blynedd nesaf. Hyd at 3 i wasanaethu ar y pwyllgor gweinyddol am y 2 blynedd nesaf. Alun Tudur yn cael ei
yr unig beth o ethol Alun fan hyn, mae hwn chydig bach yn gymleth, falle mae Alun yn aelod o staff yr undeb, achos bod e'n brif olygydd y test. Felly, i fod yn gyfansoddiadol gywir, all enw Alun ddim yn cael ei dderbyn oherwydd hynny. Ydy Alun yn dod ar alwad i'r Pwyllgor Gweinyddol, wrth gwrs, pan fydd angen trafod bethau yn ymwneud â'r test ag ati. Mae'r Erid Mair yn cael ei chynnig. Dwywaith y flwyddyn yn Aberystwyth ac unwaith ar Zoom. Mae'r Erid Mair yn cael ei chynnig os na eilydd i mae'r Erid Mair o sawl man, a diolch i mae'r Erid Mair am gytuno. Fi'n gwybod bod e'n absennol o Dr Dai Lloyd. Dr Dai Lloyd Abertawe yn cael ei gynnig. Os na eilydd i Dr Dai Lloyd. Ie, oes, mewn un neu ddoi fan. Dr Dai Lloyd, felly. Newn ni gysylltu â Dr Dai Lloyd. Os na un enw arall? Parchedig Aled Davies. Parchedig. Dwi ddim yn aelod mewn eglwys o'n i fanol ac mae'n reol fy siŵr ydy. Ein beth bynnag? Os na enw arall yn dod? Ann Williams. Ann yn oedi bod yna ddau o Gapel y Nant. O aelodau Capel y Nant ar y Gweinyddol yn barod. Pyn ydi Ann yn gweld byddai cael tri yn fygythiad mawr i'r undeb, bydd mae'n siŵr. Elfed Pen Ffin. Sef Elfed Davies. O Hermon Cynwyl. Chi'n lli multitasgo, os rhywun yn eilio, dim yn cael ei eilio o sawl man, na ni te. Asgoffwch fi nawr pwy sydd gyda ni, mae'r Erid Mair, Dai Lloyd a Elfed. Wel, ni'n gwybod bod Elfed a mae'r Erid Mair yn fodlon wneud, wel, byddwn ni fyw mewn ffydd pan cysylltwn ni a Dr Dai Lloyd, fydd yn te hefyd yn fodlon cymryd at y gwaith. Diolch yn fawr iawn iawn. Mae'n ofynol wedyn bod ni o ran yn cyfansoddiad yn nesol yn cyfrifwyr a'n cyfreithwyr am y flwyddyn sydd yn dod. Cyfreithiwr yr undeb wedi bod ar hyd y blynyddoedd yw cwmni BWL Abertawe a'r cyfreithiwr sydd yn delio gyda ni ydy Mr David Jones. Gai gynnig bod ni yn enwebu ein ethol cwmni BWL yn gyfreithwyr yr undeb am y flwyddyn nesaf eto. Iawn, pawb yn gytun? A'r cwmni sydd yn cyfrifwyr ni ydy cwmni Cos am Bowen sydd wedi bod yn gweithio i'r undeb ers blynyddoedd mawr a i ni'n cael wel, mae sawl person cyswllt gyda ni ond y person i ni'n troi ato fe ac wedi troi ato fe yn fwy nag arfer yn ystod y flwyddyn ddiwethaf oherwydd newidiadau yn y staff ydy Mr Nick Davies. Gai gynnig bod ni yn defnyddio cwmni Cos am Bowen Abertawe yn gyfrifwyr i'r undeb eleni eto. Cael ei gynnig, cael ei eilio mewn sawl man. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn iawn. Y mater nesaf ar yr agenda. Mae'n bleser gen i gyflwyno enw Robin Samuel i chi, parchedig Robin Samuel, i gael ei ethol os ydy'r cyfarfod yn cytunio
i fod yn lywydd yr undeb. Fe safwyd, dim ond enw Robin ddath i sefyll ymlaen, felly newch chi ddangos bod chi'n derbyn enw Robin Samuel yn diolch yn fawr iawn. Mae Robin yn gyfarwydd i ni mewn sawl ffordd. Fydd yn gweithio i'r undeb cyn ymddeol, yn ifanc iawn. A chyn hynny, fi oedd yn gweithio i gymorth Cristnogol lle nath e heneiddio. Cysylltiad cyntaf gath e gyda cymorth Cristnogol y teithio i De Sudan gyda fi fel mae'n digwydd. A buodd y ddoi ohono ni mewn bomb shelter yn De Sudan oherwydd bod Llywodraeth Sudan wedi clywed bod Robin a fyne mewn pentre ar y bomiau pryd hynny. Robin, fe fydd Robin yn lywydd am flwyddyn yn dilyn llywyddiaeth 2 flynedd. Mae'r cyfansoddiad wedi newid, fe fydd Robin yn llywydd am flwyddyn. Croeso mawr i ti, Robin, ac i ni'n edrych ymlaen i dy gyfnod i fel llywydd. Mae'n bleser gen i hefyd nawr cyflwyno i chi a chroesawu yr ysgrifennydd cyffredinol newydd. Fe fi yna etholiad a'r enw ddath mlaen yw person sydd eisoes wrth gwrs yn adnabyddus i ni fel yr undeb. Un o staff yr undeb fel mae'n digwydd, mae Elinor Wyn Reynolds wedi bod yn gweithio i'r undeb ers 8 mlynedd, credwch chi neu beidio. Mae'r amser wedi hedfan. Elinor Wyn Reynolds, fe'i ganwyd hi yn yr Rhondda, ond buodd hi ddim yn hir iawn, fi'n cyn symud i Sir Gyfyrddin. Yn 2 oed fi'n credu, bod wy'n credu bod yna soft spot am yr Rhondda o hyd gyda Elinor. Ond un o ferched Sir Gar. Moyn i chi ddod mas, plis, Elinor, fel bod pawb yn gwybod pwy wy'n siarad amdano. Dewch draw fan hyn. A watchwch y wires ar y ffordd. Dewch draw fan hyn. Mae Elinor, fel yn gweud, wedi bod yn gweithio fel swyddog cyhoeddiadau yr undeb ers 8 mlynedd. Merch ganwyd yn y Rhondda, ond Sir Gyfyrddin sydd yn gyfrifol amdani ddi. Mae rhywbeth yn wyty bobl Sir Gyfyrddin. Wi ddim yn siŵr beth, ond mae rhywbeth am wyty nhw. Fi oedd hi yn stydio'r Gymraeg yn Aberystwyth ac yng Ngholeg Iesu Rhydychen yn astudio llenyddiaeth Saesneg gan gynnwys gwaith Dr Pennar Davies yng Ngholeg yr Iesu. Mae'n fardd sydd wedi cyhoeddi llyfrau Cymru'n llawn o feirdd, ond ychydig o feirdd sydd wedi cyhoeddi gwaith i ddweud y gwir ac wedi derbyn clod am hynny. Anwyddoldeb. Mae y gyfrol honno gen i, dyw'r gyfrol arall ddim gen i eto. Beth yw'r enw'r gyfrol? Phyllis darllen? Gwirionedd. Gwirionedd. Byddwn ni'n pwyso ar unrhyw un ohonoch chi, os welwch chi'r gyfrol anwyddoldeb yma ar werth, prynwch chi. Mae yna gerddi eithriadol yn y gyfrol. Mae'n llawn emosiwn ac yn mynd â chi ar i fannau falle na fyddech chi ddim am fynd iddyn nhw, ond chi'n mynd, dewch chi drwyddyn nhw'n well person, fi'n credu. Cyn dod i weithio'r undeb, fe fi oedd Elinor yn gweithio ym myd y cyfryngau a'r celfyddydau a
hefyd yn byd cyhoeddi am nifer o flynyddoedd. I ni'n eich croesawu chi, ac fe fydd Elinor yn dechrau ar ei gwaith fel yr ysgrifennydd cyffredinol yr undeb i olynu yr ysgrifennydd presennol ar ddechrau mis Medi. Elinor, i ni'n dymuno'n dda iawn i chi. O, oes bosib? Unig wedi dod i ben? Wel, mae'n dda iawn, Mr Llywydd, o blegyd. Fi'n gwybod bod Hodri wedi gofyn am un neu ddwy slot i ddangos rai pethau ar ôl hyn, efe, Rodri? O, dyna ni te. Ar ddechrau gwella fe, gewch chi gyfle i am sgwrs wedyn te. Ie. Okay, rhwng 2 a 3, mae da chi gofod, does dim byd mewn gwirionedd. So i'n credu bod yna ddim byd mewn gwirionedd gallwn ni gymryd o'r sesiynau eraill i lan o'r gofod hyn. Mae jyst yn dangos pa mor efficient i ni mewn gwirionedd ni sy'n gwynebu chi fyny. Iawn, cofiwch ddod nôl fan hyn, nifer mae te a cacen. Le mae'r te a'r cacen? Fan hyn? Fydd e? Rhywun? Ie? Dyma rhywun. Ie, fan hyn fydd e. Dewch nôl i fan hyn. Cyn trio doch, erbyn 10 munud i 3.
Diolch yn fawr iawn pawb i cymeryd eich sedd os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Ga i ddweud, jyst tynnu'ch sylw chi'n gyflym iawn at y ffaith bod yna adnoddau o gwmpas yr ystafell cymorth Cristnogol yn y cefn ac o gyda arddangosfa. Mae yna bentwr o lyfrau o Cyngor Ysgolion Sul gyda Aled ac ati fan hyn, a wy'n siŵr bod yna rhai pethau eraill hefyd. Byddai'n gymwynas mawr os nad dim byd arall bod chi'n helpu chi'n bydd llai o bwysau fy'n gatre gyda'r cyfeillion. Reit, ni'n dod nawr i edrych ar ddwy ffilm. Yn gyntaf, ffilm croeso i'r ardal. Dwi ddim yn gwybod mwy na hynny am y ffilm, cewch chi'n neud eich barn wedyn. Gyntaf, ffilm croeso i Llun ac Yfionydd. Wel, gyfeillion croeso i chi i undeb Nant Gwrtheyrn. Ymlaen di fel cadeirydd ac yr undeb sy'n trefnu'r undeb yma, ydy'ch croesawu chi yn rhif. Croeso cynnes iawn i chi i Cyfarfodydd Blynyddol, undeb yr annibynnwyr Cymraeg 2025, i gyfundeb Llun ac Yfionydd ac i Nant Gwrtheyrn. Dwi'n eich cyfarch chi pnawn yma o griciad ac mae'r olygfa gyfareddol yma. Mae yna 4 rhan i'r cyfundeb yma, sef llun, i hun pen llun, ac yna Eifionydd, ac yna Dyffryn Madog, ac yna Dyffryn Nantlle. Y 4 adran yna, y 4 rhan yna, sy'n creu un cyfundeb o gwmpas 20 o eglwysydd y swn i'n tybio. Yn eich croesawu chi yn gynas iawn. Mwynhewch chi a derbyn nhw ddengys. Dwi ar hyn o bryd yn sefyll yng nghanol Eifionydd ar y lôn goed enwog, jyst tu allan i bentre Chwilog. Mae gennym ni eglwysi, prysur, gweithgar, nifer ohonyn nhw'n falch iawn bod ganddyn nhw arweinydd a gweinidog, a rhan fwyaf o'r eglwysi yn cyfarfod yn rheolaidd. Mae yna gymysgedd yma o'r eglwysi, mae yna ysgolion Sul hefyd, a nifer o weithgareddau yn cymryd lle. Dwi'n ni gipach ar rhai o'r eglwysi hynny. Croeso i chi i gapel y traeth yma yn Cricieth. Mae hwn yn adeilad hardd iawn, ac adeilad ydi o sydd yn perthyn i Eglwys Presbyteraidd Cymru. Ond rhai blynyddoedd yn ôl bellach, fe ddaeth yna 2 gynulleidfa at ei gilydd. Cynulleidfa Jerusalem, yr annibynnwyr, a chynulleidfa Capel y Traeth y Presbyteriaid. A hyd addoli yma ar y Sul. Mae yna bob math o weithgareddau yn perthyn i'r eglwys yma. Mae yna glwb Sul, ac yna yn ystod tymor y Gaea, mae yna glwb ieuenctid yma, mae yna ddrws agored yma hefyd, yn tynnu nifer helaeth o bobl i mewn i'r festri yma i gael panad, i gael cwmniaeth, i gael tost, i roi'r byd yn ei le. Mae yna amrywiaeth mawr yn perthyn i'r eglwys yma, a dwi'n gwerthfawrogi'r fraint o gael gweinidogaethu ar eglwys sydd, dwi am i ddweud o'n y dyddiau sydd ohoni hi pan da ni'n edrych yn gyffredinol o gwmpas y wlad yma, mae hon yn eglwys ddiwiog, a dwi'n diolch i Dduw am hynny. Wel, dyma ni yn nghanol Eifionydd, un o gapeli nid anenwog y bydyddwyr sy'n rhan o'r ofalaeth yma, sef Capel y Beirdd. Capel sy'n cofhau 2 fardd, Dewi Wyn o Eifion, wedi wenu nepell o'r capel, a hefyd Robert ap Gwilym Ddu. Da ni'n cofio Dewi Wyn yn benna am ei englyn enwog i Bont y Borth. Ac wrth gwrs, Robert ap Gwilym Ddu, sy'n nifer o emynau yn Caneuon Ffydd,
ond heb os yr enwoca ddyn nhw gyd, mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w chofio, gyda'r diweddglo. Rhifer yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Dyma ni erbyn hyn wedi cyrraedd capal seilo chwilog. Dyma capal yr annibynwyr sy'n rhan o'r ofalaeth yma. Mi llawer efallai yn cysylltu seilo chwilog gyda'r parchedig R.H. Williams a bu yn weinidog yma am 43 o flynyddoedd. Yn fwyaf diweddar, y parchedig Geraint Hughes a parchedig Iwan Gwyn Griffith hefyd wedi bod yn weinidogion ffyddlon yma. Ers i'r llyfrgell deithiol stopio dyd yma, da ni ar fin cychwyn llyfrgell i'r pentre. Mae gennym ni hefyd ysgol Sul yma, ar y weekend y blant yn dod. Da ni'n diolch am frwdfrydedd a chwilfrydedd y plant. Yn gobeith ni yn mis Medi ydy cychwyn clwb gwaith cartre yma. Bydd plant ysgol uwchradd wedi dod a cael chydig o help efo'i gwaith cartre. A da ni ddiolchgar iawn i ddweud y gwir am y nawdd da ni wedi cael gan gyfundeb Llun y Gefionnydd i gychwyn y gwaith hwnnw. Mae'n hanes cyfoethog iawn yn perthyn i'r ardal yma ac i'r cyfundeb yma'n gyffredinol. A mae yna, wrth gwrs, yn perthyn i'r holl enwada, mae yna enwogion wedi codi yma. Ond gai jyst cyfeirio at 3 annibynwr sydd yn gysylltiedig â'r cyfundeb yma. Falle i ddechrau, enw nad ydi o mor enwog ac mor amlwg â hynny, sef John Henry Hughes, a'i enw barddol o oedd Ieuan o Lyn. Mi ganwyd o yn Hyn Pwll Llaniestyn ym Mhen Llyn. Ac mi aeth o Dyn Pwll Llaniestyn yn genhadwr i Demerara. Ac yna bod yn ôl i Wrecsam i weinidogaethu. Ond dwi'n meddwl bydda John Henry Hughes yn cael ei gofio fel awdur amryw o emyna sydd yn ddigon cyfarwydd o ddon, a ferchog. A mae yna 2 emyn sydd yn dod yn ôl i meddwl i, neu'n dod i'n meddwl i yn syth. A mae 2 yn caneuon syth o Iesu croeshoeledig gwaredwr dynol ryw, ti wy'n hynny gobaith tra bo mae'r dir y byw. Ac yna, yr emyn arall, wele wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch, nef a llaw. Emyna arferchog. Ac yna dowch chi symud o ben Llyn draw i Borthmadog a dowch at fardd nid dan enwog o bell ffordd, sef Elis Williams, ei Fionwyn, ac yn Salem Porthmadog y magwyd i Fionwyn. Sbon eisiau mi ddeud wrthach chi nag oes engil tangref o'r hed dros y byd neu un fendith dyroen ar emyna yna i Fionwyn. Dowch chi ei Fionydd yn fan hyn ac yma y ganwyd Robert Tudur Jones a'r Tudur Jones yn y tyddyn gwyn sydd rhwng Rhoslan a Llanstindwy. Hanesydd wrth gwrs, ysgolhaig o'r Aflyna a Dwywynydd hefyd. Un y byddwn ni'n gofio fo yn anwyl iawn iawn a'i gyfraniad o'n fawr iawn i fywyd yn cenedl ni. A dyma ni wedi cyrraedd capal Pencau Newydd, un arall o gapeli'r ofaledd, capal gyda'r Presbyteriaid i hwn. Capal ddari ni tua 10 mlynedd yn ôl i draws newid i fod yn ofod agored hyblyg ar gyfer y gymuned. Ac ers gwneud y traws newid yna, mae'r capal wedi cynyddu mewn defnydd yn aruthrol. Bellach, mae yna glwb goi yma, mae yna glwb darllen llyfrau yma, dosbarth pitrwydd yma, yn Ysgol Sul, criw da yn dod i'r Ysgol Sul. Mae yna nifer o dramau wedi dod yma yn ystod y flwyddyn diwetha yma. Ac ar hyn o bryd, heddiw, da ni'n disgwyl ymlaen i ddathlu parti un o'n aelodau ni, Dyfed Evans yn 100 oed. Ac ym mhen yr awr, mi fydd y lle yma yn llawn bwrlwm.
Fel gweinidog ar yr ofalaeth, tra bod gennym ni 6 capal, 3 enwad gwahanol, yr hyn da ni wedi trio gwneud fwy na dim byd ydy cael y syniad yma mae un bobl yda ni. Os ydym ni'n annibynwyr, yn bresbyteriad neu yn bedyddwyr, da ni'n medru cyd-ymoli gyda'n gilydd. Gobeithio gewch chi bendith yng nghwmni'ch gilydd, neu ddylwn ni ddweud, yng nghwmni'n gilydd yn y nant yn ystod y tridiad yma. Gobeithio medrwn ni annog yn gilydd, gobeithio medrwn ni ysbrydoli'n gilydd. Da ni'n byw mewn cyfnod lle mae'r elfennau sydd yn gwrthdaro i hynny yn digwydd yn rhy aml o ddim rheswm. Ond os medrwn ni yng nghwmni'n gilydd, galanogi'n gilydd, ysbrydoli ac yna roi clod i ddiw am bob peth, yna dwi'n siŵr y byddwn ni wedi derbyn bendith. Mae'n dda gael treulio amser gyda'n gilydd, yn rhannu'r son a'r llew. Ond trwy'r cwbl, gobeithio bydd enw Duw a Iesu yn cael ei ogoneddu. Ac wrth gwrs, da ni yn un o ardaloedd hyfrytaf Cymru. Felly, tra bo chi yma, gobeithio fydd yna gyfle i ymweld â rhai o'r atyniadau arbennig yn y fro. Diolch yn fawr am eich ymateb chi'n gweud y cyfan. Diolch o galon. Mae'r prosiect Denman, chi'n cofio cwpan Denman pan oedd na ornest a rhywun yn ennill a pawb arall yn colli. I ni wedi newid hwnna ers cwbl o flynyddoedd nawr, lle mae yna brosiect lle mae ysgolion Sul yn cael rhyw brosiect ac yna ni'n gobrwyo pob un ohonyn nhw wrth ddangos i ffilm nhw neu'r cynnyrch yn yr undeb. Ac ni'n dechrau, bydd yna 4 neu 5 eleni, a'r un cynta o ran amser, cofiwch nawr, nid cynta un dweud fel yna, yw cyfraniad o Ysgol Sul Efa Elisa. Diolch yn fawr iawn. Gwasanaethu Iesu yw'r y thema yr prosiect leni.
Diolch yn fawr iawn. I ni'n symud ymlaen nawr at adroddiad y cydlynydd hyrwyddo gweinidogaethau. Carwyn Sidan. Diolch, Carwyn. Barchus Lywydd, anwyl gyfeillion, os fyddwch chi'n cysgu bai cacan Arwyn fydd ei. Diolch Arwyn. Mae braint ydi cael cyflwyno fy adroddiad i'ch sylw chi am y flwyddyn aeth heibio. Yn ddiweddar mi welis i lun yn ymddangos ar y cyfryngau cymdeithasol. Un o offeiriaid yr eglwys yng Nghymru rannodd y llun, a dyma i chi'r llun. Ynddo, da chi'n gweld hen stwmp mawr megis cofadail i goeden fawr gadarn fu unwaith yn sefyll yn y fan honno yn dalsyth a chadarn dybiwn ni, a'i phresenoldeb yn dysteb o'i chadernid. Y sylwaith mae'n amlwg fod rhywbeth wedi digwydd am resyma naturiol neu ymyrraeth dynoliaeth, syrthiodd y goeden. Fodd bynnag, sylwch, yng ngwres yr haul a than wlith y glaw, tyfodd o'r hyn sydd weddill gangen newydd, ac arno flagur. Un gair oedd yr offeiriad wedi rhoi fel capsiwn i'w lun, gobaith. Mi ddaru'r llun yma yng nghyffwrdd i rwsyd, oherwydd rhywfodd neu gilydd mi allwn ni uniaethu a symboliaeth y llun. Ond nid oes gynnon ni hanes cyfoethog y maes yn hyfforddiant, gyda'n colegau a'r athrawon a fi'n dysgu ac yn ysbrydoli cenedlaethau o weinidogion a colegwyr, a diolch amdanynt. Ond dros y blynyddoedd diwetha, am amryw o resymau, gwelwyd yr hen strwythurau o bosib yn dangos i'w hoed, a'r angen i ail ystyried ein strwythur hyfforddi. Ond braint i mi heddiw ydy cael sefyll o'ch blaen a datgan yn gwbl ddiffiant fod yna ganghennau newydd yn tyfu ac yn blaguro, ac a ddewid y newydd ym mhob blagur. Ac am yr ychydig amser yma i gyflwyno'r adroddiad, dwi am rannu ychydig am y canghennau newydd a welwyd yn ymddangos yn ystod y flwyddyn a'r blagur arnynt. Fel y gwyddoch chi, mae'n cynllun dysgu a datblygu ni'n cael ei rannu wahanol heina, gyda phob haen yn cynnig rhywbeth gwahanol. Yr haen gyntaf yw'r sesiynau achlysurol hynny ac yn helir ar ffurf hybiau lleol. Ni chynhalwyd y sesiynau hyn yn ystod tymor y gaeaf y llynaf, ond rydyn ni'n edrych ymlaen i'r posibilrwydd o'i cynnal yn ystod y tymor sydd i ddod. Yn hytrach i'n prif ffocws am yr hyn sydd wedi bod yn ystod y flwyddyn ydy'r ail haen, sef y modiwla 6 i 8 sesiwn sy'n cael i'w cynnal yn rhithiol yn bennaf. Yn ystod y flwyddyn gwelwyd 4 modiwl yn cael eu cynnal, sef darganfod yr Hen Testament, darganfod y Testament Newydd, bugeilio ac y sacramentau. Braint oedd derbyn arweiniad yr athro Eryl Wyn Davies i arwain y modiwl darganfod yr Hen Testament, a'r athro Catrin Haf Williams i arwain y modiwl darganfod y Testament Newydd. Dyma i chi 2 o arbenigwyr yn ei meysydd sy'n cael eu cydnabod yn fyd-eang am eu hymchwil, eu cyfraniad a'i harbenigedd yn ei meysydd, a'n braint oedd derbyn o'i harweiniad. Llawenydd hefyd oedd gweld 65 yn dilyn y modiwl darganfod yr Hen Testament,
gyda chyfartaledd o 43 ym mhob sesiwn, a 46 yn dilyn y modiwl Dehongli'r Testament Newydd, gyda chyfartaledd o 34 ym mhob sesiwn. Ac wrth gwrs, pan oedd rhaid unrhyw un fethu sesiwn am wahanol resymau ac amgylchiadau, roedd cyfle iddynt wylio nôl. Gyda'r modiwl y sacramentau, fel rhan o'n perthynas cyd-enwadol, gwahoddwyd unrhyw un oedd â diddordeb i ddilyn y modiwl hwn i ymuno â chyfeillion Eglwys Presbyteraidd Cymru. Un fanteisiodd ar y cyfle i ddilyn y modiwl y tro hwn, dan arweiniad y parchedig Eifian Roberts. Ond hyderwn y bydd y cydweithio hwn yn fodd i gydnabod ac i elwa o ddarpariaeth ein gilydd. Bu mi arwain y modiwl bugeilio yn bennaf ar gyfer rhai hynny sydd ar daith o gymhwyso ar gyfer gweinidogaeth, a braint i'w arwain y cyfeillion hynny ar daith i ystyried arwyddocâd bugeilio, a hynny drwy ystyried y sylfaeni Beiblaidd yn ogystal â'r wedd ymarferol. Ymhlith yr rhai sydd wedi bod yn dilyn hyfforddiant, mae 5 ohonynt unai wedi neu yn gwneud hynny mwyn cymhwyso fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig yn ein plith. A braint fawr i ni yn yr oedfa nos yfory, fydd llon gyfarch 4 ohonynt ar gwblhau yr hyfforddiant hwnnw. Ond i 2 o blith y 4, roedd yr alwad i wasanaethu'r eglwysi ar y sul fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig, ond yn rhan o'i galwad. Gan iddynt fynegu eu hymdeimlad fod Duw yn ei galw i gamu ar daith newydd, a hynny mwyn cymhwyso i fod yn agorad i dderbyn galwad i'r weinidogaeth ordiniedig. Eisoes, mae Arwyn Hughes o Eglwys Soar Nefyn a Sian Meinir o Eglwys Bethel Penarth wedi cychwyn ar y broses o dderbyn cymeradwyaeth eu mam eglwys a'r cyfundeb, a dymunwn fendith Duw yn helaeth arnynt wrth iddynt ymbaratoi a cherdded y llwybr arbennig hwn. Mae gennym hefyd 2 unigolyn arall sydd wedi cael sgyrsiau yn ffurfiol am un yn teimlo galwad i'r weinidogaeth ordiniedig, ac un arall yn dymuno derbyn hyfforddiant mewn arwain cynulleidfa newydd. Edrychwn ymlaen a gweddiwn am arweiniad yr arglwydd wrth i'r egin cynnar hwn yn ei hanes nhw dyfu a datblygu i'w siâp unigryw ond prydferth ei hun. Wrth lawenhau fod Duw yn galw rhai i'r weinidogaeth, mae'r cymal olaf yna hefyd yn ein hatgoffa fod amrywiaethau o weinidogaethau yn ein plith, ac wrth i ffurf a siâp ein heglwysi amrywio o le i le ac yn yr hinsawdd bresennol, rhaid i ninnau ystyried sut i ymateb i hynny o ran gweinidogaeth. O bersbectif hyfforddiant, bydd angen i ni ystyried llwybr hyfforddiant amrywiol weinidogaethau i sicrhau arweiniad ac arbenigedd perthnasol i gyflawni'r gweinidogaethau penodol. Rwy'n falch fod adran yr eglwysiau gweinidogaeth yn trafod yr amrywiaeth weinidogaethau yn ein plith, ac edrychaf ymlaen i ymateb i'w trafodaethau o safbwynt hyfforddiant. Mae nifer wedi ymholi os oes modd dilyn y modiwlau hyn yn eu hamser a'i pwysau eu hunain, ac yn sicr wrth i nifer o'r rhai sy'n ymdeimlo galwad i'r weinidogaeth brofi hynny tra mewn gwaith neu broffesiwn arall. Daw'r angen i sicrhau cyfle i hyfforddi ar amseroedd hyblyg yn fwy. Ar un llaw, rydyn ni eisiau osgoi'r ymdeimlad o hyfforddiant ynysig, ond ar yr un pryd yn awyddus i ddarparu ar gyfer pobl o fewn eu cyd-destun eu hunain yn yr union fan y maen nhw. Canlyniad hynny yw y byddwn yn bwrw ymlaen yn yr wythnosau nesaf yma i gydweithio â Webbox, y cwmni sy'n darparu gwefan yr undeb, i greu platfform hyfforddi digidol ar ein cyfer. Arno, bydd modd i unrhyw un sy'n dymuno dilyn modiwl wneud hynny yn ei hamser ei hunain. Bydd angen cychwyn drwy gofrestru,
Yna gellir dilyn y darlithoedd ar ffurf fideo, lawrlwytho'r cyflwyniad pwynt pŵer a'r nodiadau, a chyflwyno unrhyw waith ysgrifenedig. Ond yn ogystal â hynny, wrth i rai ymroi i'r modiwlau, trefnir seminarau achlysurol byw dros Zoom gyda'r tiwtor sy'n arwain y fideo, a hynny mwyn rhoi'r cyfle i archwilio'r pwnc yn bellach ar ffurf holi ac ateb. Eisoes mae'r ffilmio wedi cychwyn ar gyfer gwaith hyn, ac ymhlith y modiwla cyntaf fydd yn ymddangos fydd dehongli'r Hen Testament a dehongli'r Testament Newydd. Yn dyn ar ei sawdl, bydd 2 fodiwl newydd sbon. Y cyntaf fydd y modiwl o dan y pennawd Rhan o'r Byd, sydd yn fodiwl sy'n archwilio perthynas Cristnogaeth a gwahanol agweddau o'n byd ehangach. Bydd yr 8 maes yn cael ei harchwilio gan arbenigwyr yn y meysydd, a chydlynydd y modiwl fydd Mr Ifan Alun Pyw. Yr 8 maes ar arbenigwyr fydd, a mae hwn yn exclusif i chi, Cristnogaeth a heddwch, ymateb i'n heriau i'n cymuned gyda'r parchediganna Jane Evans. Cristnogaeth a chenedlaetholdeb, y parchedig Dr Rhys Llwyd. Cristnogaeth a Chenedlwyedd y Blaned a'r heriau amgylcheddol, Dr Hywel Griffiths. Cristnogaeth a'r cyfryngau digidol, parchedig Betty Wyn James. Cristnogaeth ar diwylliant Cymraeg, y parchedig Athro Denzil Morgan. Cristnogaeth a gwyddoniaeth, Dr Hefin Jones. Cristnogaeth mewn byd seciwlar, y parchedig Anon Aled Edwards. A Cristnogaeth am oesoldeb mewn byd sy'n newid, y parchedig Dr Rosa Hunt. Yr ail fodiwl fydd modiwl yr eglwys. Modiwl yn cynnig trosolwg ar hanes yr eglwys mewn cyfnodau gwahanol. Ac yn arwain y modiwl fydd Trion Plith. Y parchedig Guto Pris ap Gwynfor ar yr eglwys fore, y parchedig Dr Alun Tudur ar y diwygiadau, a'r parchedig Betty Wyn James ar yr eglwys heddiw. Yn sicr, edrych yn ymlaen yn fawr at y modiwla newydd hyn, a diolch i'r holl diwtoriaid am ei cymorth a'i harweiniad. Y drydydd haen yw'r haen sy'n cynnig cymhwyster academaidd, a thrwy'n cydberthynas a'r Eglwys Presbyteraidd ac Undeb y Bedyddwyr, rydym yn cynnig yr haen yma drwy Goleg y Bedyddwyr yng Nghaerdydd. Yno, gellir derbyn a chrediad cyfwerth a safon lefel A, diploma neu radd baclor, meistr neu ddoethur. Gwir yw cydnabod fod graddau a chredig mewn diwinyddiaeth yn cael ei hepgor gan ein prifysgolion yma yng Nghymru. Ac mae hynny'n dristwch ac yn siom o'r mwyaf. Fodd bynnag, mae Coleg y Bedyddwyr mewn trafodaethau gyda phartneriaid a phrifysgolion eraill i sicrhau eu bod am allu parhau i achredu eu hyfforddiant a'r cynnwys ar gael yn y Gymraeg ac yn Gymreig. Yn wyneb lleihau'r sefydliadau addysgol sy'n cynnig hyfforddiant diwynyddol, rwy'n credu fod hyn yn galw arnom i sicrhau ein bod yn darparu hyfforddiant o'r safon uchaf posib i'n pobl, a thrwy hynny ei harfogi bregethu'r gair yn rymus ac yn effeithiol, i arwain astudiaethau beiblaidd o radd flaenaf ac i addysgu'r gynulleidfa mwyn ei hadeiladu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'n harglwydd fel corff Crist. Braint fi cael ymweld â sawl cyfundeb gydol y flwyddyn i hyrwyddo hyn oll. Diolch am y croeso, ac os nad ydw i wedi ymweld â'ch cyfundeb chi, yna byddwn ni'n falch o ddod. Ond hefyd mwyn sicrhau fod yr holl wybodaeth yma yn cyrraedd yr eglwysi, mae'n fwriad gen ymlunio llawlyfr cryno yn cyflwyno rhai o'r modiwlau a'i rhannu ar eglwysi fel copi caled yn ogystal â chopi digidol ar wefan yr undeb. Mae sawl unigolyn yn cael i'w cydnabod
am honni mae'n nhw oedd cyntaf i ddweud y dylai pawb ddysgu rhywbeth newydd pob dydd. Ond dwi'n gobeithio, drwy'r sesiynau undydd amrywiol yn ogystal â'r modiwla, ein bod yn cynnig cyfle i'r rhai sydd eisoes ar y maes i rannu o'i gwybodaeth a'i profiad gyda'r to sy'n codi, yn ogystal â dysgu a chanfod syniadau newydd oddi wrth ein gilydd. Yn ystod y flwyddyn, cynhalwyd diwrnod i arweinwyr addoliad yn Aberystwyth ac encil y gweinidogion yng Nghaerdydd, a gobeithio'r cynnal diwrnodau gweinidogion yn y gogledd a'r de yn ystod yr Hydref. Allai ddim pwysleisio cymaint o fendith i'w'r dyddiau hyn, a charwn annog pawb sy'n derbyn gwahoddiad i'w mynychu i fanteisio ar y cyfle. Weithiau yng nghanol ein prysurdeb yn ein hamrywiol weinidogaethau, gallwn roi dyddiau o'r math ar un ochr. Ond boed i ni gyd gofio fod Iesu hefyd yn eilltuo i'r mynydd, i weddio ac i fyfyrio. Weithiau, bydd pwysau gwaith yn ein hatal ni. Ond fy nghydweinidogion arweinwyr ac arweinwyr addoliad, gadwch i ni ofalu am yn hunan yn ogystal â'r praidd. A chwir eglwysiau'r gofalaethau, anogwch yr arweinwyr i geisio seibiannau ac i beidio theimlo ei bod yn amddifadu'r praidd wrth fynychu'r digwyddiadau hyn. Wrth i mi rannu hyn oll achwi, rwy'n gobeithio'ch bod yn gweld tyfiant newydd a blagur newydd ar bob un. Am rain ti yw galluogi'r canghennau hyn hyd eitha ngallu i dyfu. Wrth gwrs nid gwaith hawdd ydy hynny pob amser, oherwydd mae yna fwy a mwy ohonyn nhw'n ymddangos. Mae'r galw ar gynnydd. Ond carwn ddiolch i'r panel dysgu a datblygu am eu cefnogaeth. Panel o 4, pob un a chefndir academaidd sydd yn cynorthwyo wrth datblygu modiwlau newydd ac sydd dan sel bendith y Pwyllgor Gweinyddol yn cymeradwyo ein myfyrwyr ar ein rhan. Carwn hefyd diolch i'r ysgrifennydd cyffredinol am ei gefnogaeth pob amser a'i ofal ohono fel aelod o'r staff a phob dymuniad da iddo yn ei ymddeoliad. Diolch hefyd i'n cydweithwyr. Nad ydw i yn John Penry yn aml, mae'r cydweithio rhyngom fel staff i sicrhau'r gwasanaeth gorau ym mhob agwedd o'n gwaith yn hyfryd. Ac felly wrth irwyn adroddiad i ben, carwn wneud 2 apel i bawb ohonoch. Os oes gennych unrhyw syniadau am feisydd hyfforddiant, neu awydd dilyn hyfforddiant o unrhyw fath, boed hynny ar gyfer cymhwyster neu o ddiddordeb personol yn unig, peidiwch ag oedi gysylltu â mi, neu fyny sgwrs am i yn ystod y cyfarfodydd hyn. Ac yn ail, yn union fel roeddwn yn nodi'r angen am olau hael a gwlith y glaw i'r gangen newydd hon dyfu. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn arweiniad i ni, wrth barhau ar gwaith dysgu a datblygu, ac y bydd diferion glith ei lan ysbryd ar y cyfan. Yn groes i'r disgwyliad weithiau, mae arwyddion clir fod canghennau newydd yn tyfu, a'r blaguro yn amlwg, a'n braint fel undeb i'w sicrhau fod y blagur yn dwyn ffrwyth, a hynny ar sicrhau pob clod a gogoniant i'w enw. Diolch i chi. Gai ddiolch yn fawr iawn i Carwyn am yr adroddiad cadarnhaol a gobeithiol a llawen, os gai ddweud. Os unrhyw un am wneud sylw, fe gymrwn ni sylw neu gwestiwn byr ac i dim ond un y ddoi. Nagos, popeth yn iawn, diolch. Fy mraint i yw cyflwyno neu gofyn i'r ysgrifennydd cyffredinol i gyflwyno i adroddiad. Dyma'r un mae wedi bod yn edrych ymlaen i'w chyflwyno, wy'n siŵr. Dyw hynny ddim yn dangos yn amlwg ar yn wyneb i gyfeitho.
Wel, annwyl lywydd a chyfeillion. Mae'n braf iawn eich gweld chi un ac oll y prynhawn yma a chael cyfle i'ch cyfarch. Carwn yn y lle cyntaf, ddiolch i gyfeillion eglwysu cyfundeb Llŷn ac Efionydd am yn gwahodd ni yma i'w plith ac i'r ardal hyfryd hon o Gymru ac am drefnu cartre i ni yn y man godidog hwn. Gwerthfawrogwn gymorth a chefnogaeth barod y pwyllgor trefnu dan gaderyddiaeth y parchedig Aled Davies. Ffaith ddiddorol a gogleisiol hefyd yw honno am Henry Morris, un o blant y fro hon, un o'r tadau Puritanaidd, yn rhoi geiriau ymyl y ddalen yn ail yr han cannwyll y Cymru, mwyn egluro i bobl y gogledd ystyr rhai o eirau ac ymadroddion deheuol y Vicar Pritchard. Wel, dos dim amheuaeth na fyddwn yn deall yn gilydd y tridiau hyn. Ac i roi prawf arnoch chi nawr, i fynd mas o'r nant, bydd rhaid i ni fynd lan tyle mwr. Na fe, mae pobl Llŷn ac Efionydd yn chwerthin, maen nhw wedi deall hwnna i'r dim. Mae'n fanteisiol iawn a dweud y gwir yn bod ni'n cyfarfod mewn llecyn mor arbennig. Arbennig i olygfeydd a'i naws. Oherwydd mae hynny ynddo fe'i hunan, yn gwarantu nad aeth neb oddi yma, heb ymdeimlo a bendith. Gofid calon i ni gyd yw'r ffaith bod y parchedig Glenys Jones Pwllheli, un fi mor frwd, ac oedd hynny'n amlwg ar hyd yr amser. Un fi mor frwd i'n cael ni yma i bod i'n mesu bod gyda ni oherwydd nad yw i ddim mewn iechyd da o gwbl. Ac mae'n siŵr y byddwch chi'n ymuno am i wrth anfon yn cyfarchion cynhesaf a'n dymuniadau gorau i Glenys. Gai nodi hefyd oedd Geraint yn sôn oedd o'i just nawr wrth de bod un arall o garedigion yr undeb ac un fi'n fawr i wasanaeth am blynyddoedd fel aelod o staff yr undeb y parchedig Iwan Wyn Griffith Pwllheli i fod yn te ar hyn o bryd ddim mewn iechyd daw iawn. A fod yn te yn yr ysbyty hefyd Geraint i fe? A fod yn te, wel, un yn dymuno danfon yn cyfarchion cynhesaf ato fe yn ogystal. Wel, gwaith dymunol yw diolch i'n cydweithwyr yn Hydron Penri am ei gwaith a'i cydweithrediad dros y flwyddyn. Fel y gwyddoch chi, ymunodd y parchedig Jill Hayley Harris â ni ar ddechrau y flwyddyn, ac yma hithau i bob golwg beth bynnag, ac yma hithau'n dweud hynny wrth gwrs yn setlo'n dda i'w gwaith. A'r galwadau ddawyddi o dir eglwysu yn cynyddu yn wythnosol. Gobeithio'n benodi o lynydd i Elin Erwin Reynolds ym rhai wythnosau, wrth iddi hithau, newid coridor a symud swyddfa a dod at ddesg yr ysgrifennydd cyffredinol. Ac wy'n manteisio ar y cyfle hwn yn awr i ddymuno pob bendith a daioni i chi Elinor wrth i chi gychwyn ar eich gwaith fel ysgrifennydd cyffredinol newydd yr undeb. A dymuno'n dda i chithau ac i'r staff wrth i chi hebrwng yr undeb i'r benod nesaf yn ei hanes. Wrth i'n tymor gwasanaeth uned dynnu tua'i derfyn, carwn ddiolch i chi fel undeb am roddi i mi'r fraint fawr na freuddwydies i amdani hi eriod o gael bod yn ysgrifennydd cyffredinol yr undeb a chael treulio 7 blynedd hapus yn y gwaith. Wy'n gwerthfawrogi'ch caredigrwydd a chamynedd a'ch cymorth. Yn ychwanegol at y swyddogion a'r staff presennol, y mae'n rhaid i mi enwi Ann. Fe fues i am 6 mlynedd yn ymwelydd cyson a drws swyddfa Ann ac ymholiadau nag o'n nhw'n lleihau a gweud y gwir ar draws y blynyddoedd i gyd. Ann wedi bod yn gydweithiwr ffyddlon a chefnogol iawn yr hyd y blynyddoedd. Diolch yn fawr iawn Ann fel llaw dde rhywun, hon yw'r llaw dde, mewn gwirionedd. Wy'n diolch i'r llywyddion cesur fraint o gydweithio â nhw yn y lle cyntaf, parchedig Jill Hayley ac yna y parchedig Betty Wyn. Wy'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am fod yn llywyddion cefnogol a chadarn i harweiniad.
Fe ges i Meryl James hefyd yn gydweithio'r diwyd a da fel trysorydd i'r undeb. Byddai'r undeb ddim yn gallu mynd i iman wrth gwrs heb i wirfoddolwyr. Fe wnaethon ni lawenhau'n fawr iawn llynydd ym Mharodrwydd Annalyn, Mrs Annalyn Davies Bancyfelin, i ddod yn gadeirydd y cyngor. Mae'n ofid gen i'm nodi bellach bod Annalyn wedi gorfod ildio'r gader oherwydd afiechyd. Gwn hynny i bod hillen cyd-lawenhau â ni yn ei holynydd, Mrs Jean Lewis Trelech, ac fe ddymunwn ni'n dda iawn i Jean, fi ar un adeg a'n un o staff yr undeb. Pleser yw talu gwrogaeth i holl swyddogion y cyngor ac aelodau'r adrannau, i aelodau'r pwyllgor gweinyddol a'r is-bwyllgorau a berthyn i'r undeb, ynghyd â'r bobl hynny sy'n yn cynrychioli ar wahanol gyrff allanol. Cydnabyddaf ddyled yr undeb am dyled unen bersonol i Jeff Williams am ei lywyddiaeth hael a chefnogol dros y 2 flynedd ddiwethaf. Diolch yn fawr iawn, Jeff, a dymuniadau da i Tithe ac i Jill. Mae wedi bod ychydig bach o bembles i ni yn yr undeb wrth i rywun ddweud o Jeff a Jill na. Ond ni wedi dod i drio gweithio mas yna, oedd ni'n sôn am Jill with a J neu Jill with a G, ac ni'n gwybod wedyn lle rydyn ni yn sefyll, ond dymuniadau da iawn i chi'ch dau. Rwy'n gwbl ffyddiog y caiff yr undeb arweinydd glew eto dros y 2 flynedd nesaf yn y parchedig Owain Llyr Evans, a dymuniadau da iddo fe wrth iddo fe gydio yn y gwaith. Mae'n trysorydd ni Geraint Rhys yn weithiwr dign a da, mae'n feistr ar ei waith ac mae ei arweiniad bob amser yn amcheisiadwy. Byddwch chi'n cofio falle yn undeb llynedd yn yr Rhe Fforest, i ni nodi bod yna 5,000 ar hugain wedi ei gasglu tuag at apel ffynhonnau byw rhyngom ni ac Cymoedd Cristnogol. A bod yn gwbl onest oedd y ffigur yna yn peri peth nerfusrwydd i ni. O ble gydon ni gyd wedi disgwyl y bydde fe rhywfaint bach yn fwy. Ond, erbyn diwedd y flwyddyn, oedd y swm wedi symud o 5,000 ar hugain i 71 o filoedd, ac ai hynny wedi'n llawenhau ni'n fawr iawn a bod yn achos diolch a balchder i ni gyd. Fe welwch chi adroddiad a lluniau yn y test ohono ni, fe wnaethon ni fanteisio ar gyfarfod y cyngor yn Aberystwyth i gyflwyno'r siec i Llynos Roberts. Mae Llynos gyda ni yma, neu mae wedi bod gyda ni beth bynnag i ddihithau yn enw Cymorth Cristnogol. Mae'r diolch i chi. Mae'r diolch i chi yn eglwysu ac aelodau a gyfrannodd mor hael. A hynny mewn cyfnod, waeth i ni fod yn onest, lle mae'r galw elusennol yn cyrraedd ni o bob cyfeiriad. I ni'n hynod o ddiolchgar i Robin Samuel am fod yn gydlynydd i'r apel ac am hebrwng yr apel ar ei thaith. Diolch yn fawr iawn i ti, Robin. Byddai'n anodd iawn i'r ysgrifennydd cyffredinol gyflwyno adroddiad heb gyfeirio at ECWM. Un o uchafbwyntiau'r flwyddyn, fi ymweliad cwmni o wragedd o deulu ECWM a Chymru. Ymgeiswyr am y weinidogaeth oeddent, ac ar un o'r raglenni ECWM, chi sydd yn gyfarwydd â ECWM New Face. Oedd yr rhaglen dan arweiniad y parchedig Dr Amelia Co-Butler, swyddog hyfforddiant ECWM. Y bwriad oedd y rhoi cyfle iddynt weld patrymau o weinidogaethau mewn cyd-destunau amrywiol a gwahanol. A chyfle i rai ohonynt, a ddeiau o eglwysu lle nad oedd ffafriaeth i wragedd o weinidogion i deimlo i bod nhw'n eitha normal. Fe wnaethon ni sicrhau nad oedden nhw'n cyrraedd pob man yng Nghymru hefyd, neu fydden nhw'n teimlo'n abnormal yno hefyd, mae'r nai ofn. Estynwyd coeso ar y cyd ag Eglwys Presbyteredd Cymru, a bu i canolfannau hwythau yn y Bala a Threfeca yn gartref i'r merched.
Fel arall, syrthiodd baich y trefnu ar ysgwyddau Carwyn Sydel, a diolch iddo am ei holl waith. Medde Amelia Co-Butler mewn e-bost atai, Carwyn is a star. Wel, dyna ni te. By'r rhai o'n eglwysi ni yn gynnes iawn i croeso iddyn nhw, a bu i'r merched werthfawrogi hynny yn fawr iawn. Gofales Bro Llanuwchlyn, Llanfair Penrhys, Tabernacl Efel Isaf, a Mererid Mair a chyfeillion noddfa Carnarfon. Cyn ymadael â ni, cawsant gyfle i gyflwyno'i hadborth i ni, a chafwyd sylwadau diddorol a dadlennol ganddynt, nodaidd 3 ohonynt yn unig. Yr oeddem ni yn ei golwg hwysau yn bobl wedi blino. Wedi blino fel unigolion, ac wedi blino'n sefydliadol, institutional fatigue. Ein bod yn barotach i sôn am yn hanes, nag am yn cynlluniau, a'n bwriadau ar gyfer y dyfodol. Ac oedden nhw wedi i'r hyfeddu, o weld cynifer o'n capeli wedi I cylchynu am ynwentydd. Ac o'n nhw'n credu bod hynny'n anfantes fawr. Bod yn hadeiladau eglwysig ni yn yr higfan y meirw. Wel, oedd eisiau esbonio lot I ddweud pam yn dod. Mae'r pwyntiau yn haeddu amser y sylw a dweud y gwir yn diwn nhw. Ac mae ynddynt sail I sawl trafodaethau y mae I hangen nhw arnom ni. Bu cydlynwyr rhaglen cefnogi cenhadaeth MSP, chi wedi clywed ni'n sôn am Mission Support Program droion. Fi nhw ar ymweliad â ni ac mae'n braf nodi bod rhaglen honno'n dal I noddi y math gwaith a welir yn y ffilmiau animeiddiedig a ddangosir maes o law yn y gynhadledd hon yn ogystal â rhai pethau eraill. Bu sawl un ohono mewn cynadleddau gwahanol gan ECOM, y llywydd a'r darpar lywydd mewn cynadleddau yn ymwneud â chaith wasanaeth, ac fe gliw ni fwy am hynny cyn diwedd y cyfarfodydd hyn. Mewn cynadledd I swyddogion ariannol, cafodd y trysorydd gyfle I drafod arian a mwy I air eodd hynny. Ac mae'n bwysig I ni gofio hynny o ble gyn mae rai pobl yn credu mai cash cow yw ECOM. O, mae yna arian. Ond mae yna fwy na arian hefyd. Ac fe fi oedd Geraint yn sôn am hynny. Bu Owain Davies selyn yr aminau yng Nghyfarfodydd Blynyddol ECOM Ewrop yn Glasgow, a dyna pryd y deisom ni I gysylltiad â Yasmin Rishmawi, fydd yn ymuno â ni maes o law a chael yn cyfareddu ganddi. Ac yr ydym ni mor llawen I bod I wedi derbyn yn gwahoddiad ni I ddod i'n plis ni. Mater o falchder I ni fel undeb, un o'r aelodau lleiaf sydd yn perthyn I ECOM gyda llaw, yw I bod nhw'n troi atom ni weithiau I ofyn am fenthyg staff. Troi ato ni I ofyn am fenthyg staff. Wel, o'n nhw eisiau benthyg Rodri Darcy. I fynd a dwi am syndod I chi nad ydy e? I fynd I gynhadledd yn Zimbabwe ac o'n I yn ei ryddhau iddyn nhw wrth gwrs gyda llawenydd. Pryn bod angen I mi nodi pa mor werthfawr I ni yw perthyn I deulu mor arbennig ag ECOM. Wrth gwrs mae hynny'n wir am yn perthynas ni ar enwadau yng Nghymru a thu hwnt, ar mudiadau hynny, mae rester yn faith cytun, panel diogelu Cyngor Ysgolion Sul, cymundeb eglwysi diwygiedig y byd, Cyngor Eglwysi'r byd, CTBI, Cymorth Cristnogol, Cymdeithas Annibynwyr y byd. Wel, I undeb bach, I gorff bach, lled fach, yma cael perthyn I deulu mawr yn amrysiadwy, cyn ni'n diolch am y partneriaethau. Y gynhadledd fori fydd yn penderfynu os yw'n perthynas ni gydag arosia I aguno a thyfu. Galw am ofal dros y greadigaeth yw cynhadaeth arosia,
Yr ydym ni wedi elwan fawr isiws trwy waith a chyfeillgarwch Delith Higgins, y gweithiwr maes yng Nghymru, ac ar waith y mudiad ac y mae rhai o'n eglwysi ni wedi cofrestru'n barod fel eglwysi eco churches. Wel, allwn ni ddim osgoi'r alwad hon, allwn ni. Mae hon yng nghanol yn cenhadaeth ni, a gwau ni, os na chewn ni'n hunain yn ymateb iddi hi. Fe gewn ni gyfle nawr mewn ychydig funudau i wrando a gweld rhywfaint o'r storiau hynny, storiau dwy eglwys yn arbennig sydd wedi manteisio ar grantiau yr rhaglen arloesi a buddsoddi. Rhaglenni sy'n esblygu a datblygu i'w rhaglennu'r undeb, gyda'r amcan o ddarparu rhaglen sy'n gyfarfod a gofynion yr eglwysi, ac fe fydd y trysorydd yn siŵr o nodi mwy am hyn yn ei adroddiad yntau y fori. Un o'r gwersi mwyaf gwerthfawr gafodd Meinir Williams a minnau eleni, am yn bod ni yn wynebu archwiliad elusennol blynyddol am y tro cyntaf heb an, un o'r gwersi mwyaf geson ni a mwyaf gwerthfawr o dysgu am y broses archwilio elusennol blynyddol. I rywun cwbl anwybodus ym myd arian fel fi, ond i'n credu mae archwilio, oedd gofyn i rywun gownto'r cwnt a gweld bod nhw wedi cwnto'n iawn. Ie, na fe, o'ch chi ddim yn sylweddoli bod fi mor dwpan a chwaith o'ch chi, yna fe i chi. Amcan y broses yw gwirio a dilysu'n gweithgaredd, ac fe wneir hynny gan mwyaf drwy gyfres o gwestiynau, nid anhebyg i'r gyfres honno sy'n seiliedig ar y llythyren W yn Saesneg. Who? What? When? Why? Where? We noticed that you spent 15,000 here. Who decided? Meinir, y cofnodion nad ych chi? Fi'n presuro i weid o'n. What for? When? Why? Where? Chi'n hoff o gwestiynau interrogatif? Wi ddim. Does neb o ni. Ond o'i cael nhw buan iawn i ni'n dod i sylweddoli bod y broses mewn lle mwyn ein gwarchod a'n diogelu. A'n helpu ni yn y pen draw i wneud ein gwaith yn well. Doedd neb yno i'n dal ni mas. Mae'n siŵr bod nhw wedi gweld golwg ryfeddach achos o'n nhw'n dweud y Meinir a fi weithiau, don't worry about it, we aren't here to catch you out. Well, sorry, but we thought that you were. Gai awgrymu bydde fe'n ymarferiad da i bob eglwys. Pwy? Beth? Pryd? Pam? Yn lle? Wi'n meddwl mae rai ohonoch chi wedi llanw ffurflen Pantefedwen, ydy chi? Mae nhw eitha clyfar yn Pantefedwen, mae nhw rhoi cwestiwn, neu bych chi gredu mai cwestiwn yw e. Dyma un cwestiwn. Nodwch beder eglwys o'r un enwad â chi ar milltiroedd. Beder eglwys nesaf ato chi. Wy ddim wedi gweld un eglwys yn rhestru 4 eglwys sydd yn fwy na 5 milltir bant. Yr ail gwestiwn nad yw e ddim yn cwestiwn yw e. Nodwch beder eglwys nesaf ato chi o enwadau eraill. A wy ddim wedi gweld un eglwys yn dod i lawr eglwysi sydd fwy na 5 milltir i ffwrdd. Beth yw'r cwestiwn nesaf? Chi'n ei rhywbeth â'ch gilydd? Odyn, pam? Nadyn, pam? Pryd i'ch chi'n neud gyda'ch gilydd? Sut i'ch chi'n neud â'ch gilydd? Beth yw amcan? Mae'r cwestiynau yn ddigwydd, ond maen nhw'n gwestiynau interrogatif sydd yn dod â chi at y gwir. Ac wy'n credu bod eisiau ni gyrraedd fyna fel eglwysi yng Nghymru. Thal i ddim mynd i dwyllo'n hunain mwy. Mae'n nhw... Dyn ni'n siŵr o hyd beth i wneud ar gair bendith, ydyn ni. Mae'n air ni'n gallu
cuddio tu ôl ddo fe. Gadewch i ni fod yn onest, i ni'n byw mewn cyfnod ansicr dychrynllyd. Mae dyfodol y rhan fwyaf o eglwysu'r annibynwyr yn ddyfodol ansicr yn ei ffurf bresennol. Does na ddim doi am hynny o gwbl. Wy'n hoff iawn o'r hyn ddywedwyd gan Paul Francis cyn weinidog Eglwys Glenwood yn Caerdydd. Pan ddywedau hynny, ddwch chi'n mynd i ryndo, ydy chi? Achos nid chwarae o eglwys yw Glenwood. I've moved recently, medde Paul Francis, I've moved recently. I used to live with certainty. O'n i'n siŵr, o'n i'n sicr, o'n i'n bendant. I'm not there anymore. I live with mystery. I live with mystery. O'n i'n darllen ar BBC bore yma. Dafydd Iwan yn sôn am gyfnod ansicr i'r sîn werin. Ac oedd e'n amcanu fydd i wedi diflannu o fewn Cynhadledd os agos o beth yn newydd. Enwch i fi ryw sîn nad yw un ansicr. Ar draws y byd, ar draws yn gwlad ni, i ni'n byw mewn cyfnod o ansicrwydd mawr. I ni'n byw gyda dirgelwch. Beth mae byw gyda dirgelwch yn gwneud? I ni'n byw gyda gan wybod, a mae yna cywreinrwydd y plentyn. Beth mae'ch plant a chwyron chi yn gofyn i chi? Pam hwnna, te? Pam yn wneud hyn? Lle mae hyn? Interrogative yw plentyn, a ffordd yna mae e'n dysgu. Holi. Mae gan Luc rhywbeth diddorol iawn i ddweud am Iesu'r plentyn yn y deml, a mae rhaid i fi gyfaddus bod rhywun yn pwyntio hwn allan i fi'n ddiweddar, ond i ddim wedi sylwi o fe. Yr oedd Iesu yn eistedd yng nghanol yr athrawon yn gwrando arnynt, ac yn ei holi. Ni wedi clywed lot o bobl yn dweud, what would Jesus do? O na, mae yna rhywbeth mwy piercing na gyda Iesu. What would Jesus ask? What would Jesus ask? I ni ymlwyddyn 1700 credon Ikea. Ac mae'r eglwys Gristnogol ar hyd y canrifoedd wedi ffindo ei sicrwydd a'i chadernid mewn credoau. Beth mae Iesu'n gofyn? Dyma'r credo, gan hynny, so what? Be sy'n nawr te? Mae Aled Davies wedi dangos i ni yn y ffilm na, os oeddech chi'n credu mae enwadau sydd yn cadw ni ar wahân fel eglwysi, mae'r noi ofon dweud dinwch, deffrwch, o ble gyd ni wedi mynd hibo hwnna. Mae yna hollt mawr yn hollti Cristnogion. Mae yna hollt enfawr yn hollti Cristnogion ledled y byd. Mae yna Gristnogaeth, a sy'n eisiau fi enwi neb yn un nawr. Mae yna Gristnogaeth sydd yn credu enghraifft bod rhaid i Israel feddiannu i gwlad yn ôl proffwydoliaeth yr Hen Testament. Fe fydd hynny wedyn yn hebrwng yr ail ddyfodiad. Ac fe fydd Iesu yn tynnu y gwaredigion ato ei hun. A hyd y gwn ni na wfft i bawb arall. Na lwcus i ni bod gyda ni emyn DJ Davies Capel Alson, dy fe? Trwy ffydd y gwelaf Iesu'n dod. Nid argymylau'r neb, ond yn rheialon diardaeth, yn Gaza, yn Teheran, yn Kiev, yn Moscow,
yn Syria, yn lle bynnag mynoch chi. I weld mewn tili bach ar bara yn ei law, ffydd a'i gwyr. Pan mae'n dod at broffwydoliaeth yr Hen Testament, mae welltid y fi gael Iesu Grist fel athro. Y mae yr holl gyfraith a'r proffwydi, Iesu sydd yn dweud hyn nawr, yn hongian ar ddau orchymyn. Car yr arglwyd y ddew a holl galon ac oedd hwchiennaid ac oedd holl feddwl a char dy gymydog fel ti dy hun. Ar hyn y mae'r holl broffwydi, yr Hen Testament i gyd ar gyfraith yn hongian. A mae dy fe rhywbeth arall i weid to. Pa beth bynnag y dymunwch chi eraill ei wneud i chi, gwnewch chwysau felly iddynt hwy. Hyn yw y gyfraith a'r proffwydi medd Iesu. Ges i e-bost bore yma, a mae wedi dod i'n e-bost gwaith i, felly fi'n credu bod awn ilo fe a chi. Gwahoddiad. I wynebu'r 47 threat. Donald Trump yw 47th President America. Mae'r llythyr wedi dod wrth y Red Letter Christians. Y Red Letter Christian sydd yn darllen y Testament Newydd am y geiriau Iesu i gyd wedi cael ei printo'n goch. We are Red Letter Christians. Mae'r cwestiwn, are you? Tony Campolo yw un o dadau Red Letter Christians, sy'n sbedd am ond wedi golli fe, ynddo? Mae'n cario tymach o glawt yn y plith ni'n dweud. Un neu ddoi beth a wi'n mynd os amser. Am stan o weid. I dedicate my life to Jesus and commit to live as if Jesus meant the things he said in the red letters of Scripture. I will allow Jesus and his teaching to shape my decisions and priorities. I denounce belief-only Christianity and refuse to allow my faith to be a ticket into heaven and an excuse to ignore the suffering world around me. Mae hwnna da ni os blynyddau gyda Parry House. Dysgu ofni byw yn esmwyth gan anghofio'r byd a'i loes. Dyma beth sydd yn hollti Cresnogion. Le i chi a fi'n sefyll pan hawn yma. Oedden ni'n sefyll am the rapture. Gair na diwem yn air Beibledd. Ta le mae hwnna di dod o? The rapture in the sky in tynnu ni lan? Neu oeddech chi a fi'n credu yn y deyrnas? Yr oedd Iesu'n gweddio am ei dyfodiad hi, deled y deyrnas ar y ddeiar fel y gymau hi yn y nef. Fyna i fi. Os gewch chi gyfle, darllenwch Red Letter Christians ac apel ymgyrch 47 i wrs i foelyd agenda Trump ac i wrsod ar filitariaeth mae'r wlad hon cystel ag un yn meddwi arni hi, sydd yn gallu arfogi Oeddech chi'n gweithio i fod Duw a Thad Iesu Grist yn dibynnu ar yn refeloedd ni mwyn dwy'n i waith i ben? Lle mae pobl sydd yn darllen yr un Beibl a chi a fi'n gallu cael hwnna iddi pennau dwedwch? Fi'n bennu da meica. Os oeddech chi eisiau bod yn siŵr mewn byd o ansicrwydd, byddwch yn siŵr o hyn. Gwneud beth sy'n iawn. Beth sy'n iawn yng ngolwg beth? Beth sy'n iawn yng ngolwg y cyfamod. Byddi'n fendith i'r byd, medde Duw o Abraham. Na'r cyfamod, na'r alwad i chi a fi, chi fod yn fendith i'r byd, yno ti y bendithu'r holl dylwythau'r ddeia. Cari teyrngarwch, tregaredd, chesed. Mae Isaac Thomas yn dweud mai chesed yw ymlyniad di-wyro wrth amcanion cariadlon. Duw. Ac ymostwng i rodio
yn ostyngedig gyda Dduw. Os oeddech chi'n eglwys, chymod, mae hawl dy fi ddweud un fel rhywun sydd yn cario gymaint a naw o awdurdod yn Dijon Penri weithiau. Chymod beth sy'n gas gan person mewn awdurdod? Cwynion. O, yr e-bost na. Chi'n pwslo ar fod wedi llun, nhw'n i bydd e-bost wedi dod â hwn. Amlach na ffeidio chi rong, ond meddylwch se un o bob eglwys yn penderfynu bod e'n danfon llythyr o leia unwaith y mis at ei aelod seneddol. A pob eglwys yn chi wneud na. Sim ots byn os rhywun yn pregethu, da chi di sil, sim ots dim byd, allwch chi wneud na. Allech chi fod yn trefnu bod rhywun yn tynnu sylw at anghenion byd. Sy'n eisiau fydd gweithio chi pa enghreifftiau. Mae hwnna o fewn capacity yn eglwysu ni. Mae hwnna i gyd o fewn capacity. Mae gweinidogaeth, red letter Christians o fewn gallu pob un o eglwysu ran i bynwyr, hyd yn oed rheini sydd â 3 aelod. Gwyn yn byd ni ddweda i. A diolch i Dduw am ei alwad, a diolch i Dduw am yn cynnal yn cadw ni, a diolch i Dduw am yr undeb, a hir oes fo'i'r undeb. Amen. Sy'n eisiau gweud mwy. Dim mwy na diolch. O'n i'n meddwl ar y dechrau ar ôl y cyflwyniad cyntaf, oedden ni fod i dderbyn rhain yn swyddogol neu byd, wi ddim yn siŵr. Dyw'r cyfansoddiad, fi'n gwybod ddim yn gweud dim am hynny. Felly gadawn ni fyna. Dim ond derbyn mewn llawenydd ac mewn parch i'r ddau ohonoch chi. Ni'n wedi cael yn gwasanaethu yn gyfoethog iawn, a mae'n dyled ni yn fawr. Diolch. I ni'n mynd nawr i'r... na'n dda iawn, Dyfrig. Ti'n arfer bod yn hirach yna? Dwi'n gwella chi'n mlaen. Ti yn? Reit, ewn ni mlaen i'r cyflwyniad yr eglwysu. Mae yna 2 ffilm dwi'n meddwl, a ni'n dechrau gyda cyflwyniad gofalaeth chwilog. Newydd ger Pwllheli yn nodi benblwydd yn 200 mlwydd oed. Ar ôl oedi'r dathliadau am 2 mlynedd o oherwydd y pandemig. Ond fel sawl addoldy arall, roedd y capel dan fygythiad o gau, a hynny am sawl rheswm. Eleni, roedd capel Pencau Newydd ger Pwllheli yn nodi benblwydd yn 200 mlwydd oed. Ar ôl oedi'r dathliadau am 2 mlynedd oherwydd y pandemig. Ond fel sawl addoldy arall, roedd y capel dan fygythiad o gau, a hynny am sawl rheswm. Os am ei gadw, roedd rhaid ymateb. I adrodd y stori, mae'r parchedig Aled Davies. Da ni wedi gweld wrth gwrs dros y blynyddoedd diwetha ystadegau a gweld gorfforol capelu yn cau ac cynulleidfaoedd yn edwyno. Yn anffodus, mae'n lawer o capelu yn yr ardal yma wedi cau. A hawdd iawn gallai pen cau
ddau wedi bod yn yr un categori, gwynebu heriau efo'r adeilad a cynulleidfa yn mynd yn llai, problemau ariannol, ond diolch byth oherwydd ymroddiad y gymuned fe lwyddwyd i droi pethau rownd. Yn ymarferol ta, Aled, pa mor anodd oedd mynd ati i drawsnewid capel? Oedd y gwaith ar y capel yn sylweddol iawn, ond beth sy'n anhygoel ydy, y ffordd ar i'r gymuned jyst dod yn hyd, dod efo'i JCB a'i diggers a gwneud y gwaith, mynd i nôl ffenestri, gosod nhw, a ond i bai am hynny, byddai'r capel byth wedi adfer i'r soffa. Felly mae'n diolch ni, nid yn unig i'r aelodau, ond i'r gymuned ehangach, am roi gymaint o'i hamser a'i heiddo i mewn i sicrhau hyn. A dyma ni, y gegin, lle pwysig iawn, lle hyblyg. Un o'r bobl weithgar hynny ydy Bethan Jones Parry, sydd wedi mopio efo'r trawsnewidiad. A dyma ni yn dod rwad i'r capel. A fel gwelwch chi, capel ydi o, mae'n amlwg na capel ydi o, ond yr hyn air na eto, mae'n ofod hyblyg iawn. Pa fath o waith oedd angen i wneud wedyn ta i drawsnewid capel Pencae Newydd? Mi oedd rhaid troi'r gofod, nid gymaint yn ofod crefyddol yn yr ystyr gael ddeud hen ffasiwn lle. Chi, mi welwch chi, mae yna gadeiriau sydd yma rwan, hyblyg, gallwch chi glirio'r gofod mwyn addasu ar gyfer beth bynnag sy'n digwydd. Mae yna wres o dan y llawr yma, a mae hynna yn eitha moethus a bod yn onest. Mae'r waliau wedi cael eu trin, mae'r trydan yn ddiogel, ond wrth gwrs, os ydych chi'n cynnal rhywbeth yng Nghymru, mae rhaid i chi falu bod yna banad, does? Wel, mae yna banad i gael yn hyn. Mae yna gegin werth chweil yma, gofod cymunedol sy'n gallu addasu i bob math o ofynion cymdeithasol a chrydyddol. Mae gynnon ni glwgwau, mae yna foriau coffi, mae yna gyfarfodydd cyffredinol wedyn fel yoga, partion plant. A dwi'n gobeithio bod bobl yn gweld mae hwn yn adeilad ar gyfer bob rhan o fywyd mewn gwirionedd. Nid pawb sy'n gyffyrddus yn dod i mewn i adeilad crefyddol fel hyn, ond mae eisiau denu nhw, a mae eisiau denu nhw mewn sawl dull a modd, fel bod nhw'n dod eto ynde. Yn wedi gysgwch chi blant yn dod i mewn i ddeud mam a dad a nain a taid am o drybedd, ewyrthod a falle ar ei hola nhw. Mae'n adeilad croesawgar, a mae'n galon y gymuned ynde, a mae pobl yn cyffwrdd â'i crefydd trwy hynny. Dyna'r un cyntaf. Ydy Aled yma? Wyt ti eisiau dweud rhywbeth yna? Mae rhyw 5 munud gynnon ni, dwi'n meddwl. Ie, os da. Brief, a wedyn ffilm a 5 munud, felly. Nes i ddim amser i mi. Diolch yn fawr. Oedd hi'n braf cael gweld y ffilm gafodd ei gynhyrchu ar gyfer dechrau canu rhai misoedd yn ôl. Jyst i roi chydig o gyd-destun i chi, yn wahanol i Carwyn a Owain, fedre ni gerdded chi o fama i'r ofalaeth, petai ni yn cerdded i fyny, yr allt i fyny at top Rhuthfaen, yn hytrach na troi'r dde ar chwith, mynd syth ymlaen, da chi'n dod ar eich pen yn syth i Lwyn Dyrys. Cario ymlaen trwy Lwyn Dyrys, mae gennych chi 2 ffordd, trwy i gyfeiriad Tyddyn Sion gyda'r bedyddwyr, a Pencae Newydd, lle gawson ni'r hanes yn fanna, trwodd i Chwilog, lle mae yna gapel annibynwyr a presbyteriad, a cario ymlaen chydig wedyn, ydyn ni'n dod i'r Lôn-goed a chapel y Beirdd. Felly, jyst i roi chydig o gyd-destun, dwi'n weinidog cyd-enwadol, fyswn ni'n licio, petai ni'n weinidog anenwadol, oherwydd chi'n gwybod mewn 20 mlynedd o weinidogaethu a delio gyda gwahanol enwadau, dwi riod wedi cael neb yn trafod materion diwynyddol enwadol ac yn y blaen. Chi'n gwybod, mae pobl wedi dod at ei gilydd ac yn addoli gyda'i gilydd.
I ddeud y gwir, be da ni'n gweld mewn eglwysi, mae dyfrig wedi cyfeirio at hyn mewn gwirionedd, yr hyn sy'n yn rhannu ni bellach yn anffodus, ydy gwahaniaethau diwynyddol. Ond fel Cristnogion, da ni'n trio cyd-addoli gyda'n gilydd. Dwi hefyd, wrth gwrs, yn weinidog rhan amser. Mae yna wahaniaeth yn does rhwng rhywun sy'n medru rhoi 100%, medru bod mewn gofalaeth, neu 7 diwrnod, ond mae gen i hefyd, fel chi'n gwybod, ystondyn lyfrau i'w thywys o gwmpas y wlad, ac yn falch iawn o gael gweithio i Gyngor Ysgolion Sul. Ond y fraint yn fanno hefyd, wrth gwrs, ydy eto cael gwasanaethu nid gwahanol enwadau, ond gwasanaethu Cristnogion Cymru. Fel gofalaeth, mae gennym ni 6 adeilad, ond yr hyn da ni yn drio gwneud ydy gweld yn gilydd fel un gynulleidfa. Ac un o'r bendithion falle ddoth allan ochr arall i Covid yw ein bod ni fel gofalaeth wedi cofleidio'r technoleg Zoom, a erbyn hyn mae gennym ni rhyw 10 ar 20 o aelwydydd yn ymuno, lle bynnag fyddwn ni yn cyfarfod ar bore dydd Sul. A'r hyn sy'n braf di croesawu pobl i mewn sydd ddim hyd yn oed yn byw yn lleol, pobl sydd falle yn byw wedi gorfod symud at deulu ac yn y blaen, neu rhai sy'n gaeth i'w cartrefi. Mi oedd gynnon ni wraig oedd wedi bod yn hiraethu am gael bod mewn oedfa ers 3 blynedd, wedi ffeili, wedi methu. Ond pan ddoth y Covid, mi gafodd hi, nid i'w chloi, ond i'w ryddhau i ymuno mewn oedfa oherwydd bod yr oedfa wedi dod i'r aelwyd. Ac felly, yr hyn da ni yn anelu i'w wneud, nid yn unig yw'n bod ni fel cynulleidfa yn trio closio at ein gilydd, yn tynnu'r ffiniau enwadol i lawr, ond hefyd yn dod i sylweddoli bod ni'n medru bod yn un cynulleidfa ac yn un pobl lle bynnag gyda ni yn byw hefyd. Mae'n ngwaith wrth gwrs gyda'r ysgolion Sul, a'r hyn falle sy'n rhoi mwyaf o bleser na ddim byd yn yr ofalaeth leol. Hynny yw, pa iws fyse swyddog ysgolion Sul yn mynd rownd yn deud a dim ysgolion Sul yn ei ofalaeth ei hun. Ac felly, da ni falch bod gynnon ni 2 ysgol Sul yn Chwilog, yn Pencau Newydd ac yn Llwyndyrus. Dydy o ddim yn waith hawdd. Mae'r byd wedi newid, ond da ni'n dal ati, a mae yna griw yn dod. Weithiau, does neb yna, weithiau mae yna 20 yna, da ni'n gorfod derbyn hynny. Ac ai annog pawb i ddeud y gwir. Mae mor hawdd weithiau i ddigaloni a deud o'n werth y drafferth. Mae nhw ond gyda ni am ychydig blynyddoedd, ond gael sicrhau chi mae werth y drafferth. A sy'n eisiau bod yn embaras, dos yna 3 neu 4 o blant neu beth bynnag, mae gennym ni ddyletswydd i roi hyfforddiant i bob oed ac i ganiatáu i bobl i ddod mewn i addoli gyda'i gilydd. Felly rhyw drawsolwg bach sydyn ar yn gofalaeth cyd-enwadol ni. Diolch i chi fawr. Diolch yn fawr iawn, Aled. Ni'n mynd nesaf i glywed hanes yr hen gapel Llanuwchlyn. Dechrau gyda ffilm ac yna bydd rhywun yn dweud gair. Bramwen dwi a dwi'n byw yn Llanuwchlyn. Fama dwi wedi cael yng ngeni am magu dwi wedi mynd i ffwrdd i brifysgol yn ôl i Llanuwchlyn ond eisiau dod. A dwi'n falch o ddeud bod ni'n gallu byw a gweithio yma a magu'n heulu erbyn hyn hefyd. Mae'r balaid wedi derbyn nawd gan yr annibynwyr erbyn hyn i'n hyflogi ryw ddiwrnod yr wythnos i estynu ar y gwaith da mae Carwyn eisoes yn ei wneud. Mae o yn gweithio mor galed, dwi'n meddwl angen just help llaw, just i weld be arall oedden ni'n gallu cynnig i'r gymdeithas yma yn Llanuwchlyn ac ystyn
ystyn llaw falle at bobl oedd ddim yn ymwneud efo gwaith capeli. A yr angen cyntaf nathon ni adnabod oedd trio tynnu rhai sy'n dysgu Cymraeg yn yr ardal ato ni trwy'r drysau. A da ni wedi dechrau efo sesiynau misol lle maen nhw'n cael dysgu am hanes yr ardal, deall o sut mae hyn yn gweithio neu fe. Achos mae rhai elfennau'r gymdeithas falle'n ddiarth iddyn nhw, ond da ni wedi gweld 11 o ddysgwyr neu siaradwyr newydd yn dod i'n sesiynau ni. A maen nhw wrth i boddau gweld bod y drws yn agored iddyn nhw. Mae'n anodd weithiau gweld lle mae'r ystyn allan ac yn hadaeth yn cychwyn neu gorffen, ond dio ddim yn un heb y llall, dwi'n meddwl. Mae'r bobl sy'n cymryd rhan yn gweithgareddau newydd ni, maen nhw yn dod trwy drysau i capelu ni, falle am y tro cyntaf, a mae hwnna'n gam mawr yn ei hun, dwi'n meddwl. Dyn ni yn ffodus iawn yn Llanuwchlyn o ran cryfder y gymdeithas a'r gymuned, ond eto fedrwn ni ddim gorffwys ar yn llwybr, fedrwn ni ddim. Un maes arall dwi wedi bod yn edrych arno fo di'r Ysgol Sul. Mae yna 3 teulu newydd wedi dod ers ni'n ei chydig o waith dangos beth sydd gennym ni bod o'r gored i bawb. A'r un cwestiwn mae 3 teulu wedi gofyn, ydyn ni'n cael dod? A dwi ddim eisiau bod mewn sefyllfa, dwi byth eisiau bod yn sefyllfa lle mae pobl yn gofyn ydyn nhw'n cael dod i'r capel. Os bod hynna byth yn codi. Felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n nghefn y meddwl i o hyd efo'r gwaith yma, bod ni'n gwneud yn siŵr bod yn gwahoddiad ni mor agored a mor eang a posib. Ifan Alun. Diolch. Un rhan arall o'n cyflwyniad ni ydy mae ganddo ni yng Ngofalaeth Bro Llanuwchlyn a'r Cylch gynllun datblygu gofalaeth. Ac yn un o'r cynlluniau rai blynyddoedd yn ôl, roedd ceisio gwella ein hadnoddau ni. 2 faes yr oedden ni'n teimlo yr angen oedd bod yn fwy dimensia gyfeillgar a'r angen i wella ein amgylchfyd naturiol. Wel, yng nghanol pentre Llanuwchlyn mae addoldy yr ysgoldy sy'n cael defnydd helaeth gan weithgareddau'r ofalaeth yn ogystal â'r gymuned yn gyffredinol. Dwi'n meddwl bod gennym ni... dyna fo. A rai o'na chi'n cofio pan oedd yr undeb yn Llanuwchlyn yn yr ysgoldy oedd y rhan fwyaf o'r gweithgareddau mynd yn ei blaen. A dyna'r ysgoldy, a petai ni yn cael y sleid nesaf, Rodri, please. Wel, wrth ymyl yr ysgoldy, mae'n y lain o dir, a doedd yn cael llawer iawn o ddefnydd, rhyw lawnt fwsoglyd oedd y tir, a shed yn fel gwelwn ni yn y sleid nesaf. Shed wedi gweld dyddiau gwell. A mae yna sleid arall hefyd. Ac yna, yn y sleid nesaf, mae yna sôn Carwyn gafodd y syniad. Mae Carwyn yn llawn syniadau. A pob un bron iawn, dwi'n dweud bron iawn, yn rhai synwyrol. Ond diolch byth, mi roedd y syniad yma hefyd yn un synhwyrol. A dyna'r cynllun ddaethon ni ddaru ni gyda llaw geisio am gymorthdal gan cynllun arloesi Undeb Annibynwyr, ac fydd erbynion ni swm helaeth sef 10,000 o bunnau yn ddiolchgar iawn. Arwan y syniad oedd creu gardd Gristnogol, dimensia gyfeillgar, a byddai'n cynnwys rhai planhigion y cyfeirir atynt yn y Beibl. A dwi'n meddwl bod y sleid... O na, da ni di... Ia.
Diolch befo, nôl chydig o'n... Ie, dos yn dôl pris Rodri. Dyna rai o'r planhigion sydd yn cael eu henwi yn y Beibl, gyda'r eu henwau Cymraeg a Lladin hefyd, a hefyd y cyfeiriad atynt yn y Beibl. Dydyn nhw i gyd ddim yna yn naturiol, ond mae'n lawer ohonyn nhw. Gar Dimensia Gyfeillgar hefyd yn llwybr hawdd i gael ac i fynd o un lle i'r llall. Llwybr digon llydan i gaderolwyn a hefyd i ddau gerdded ochr yn ochr. A hefyd ydych chi'n gweld y gwlau blodau hefyd yn ddigon uchel i rywun eistedd os oedden nhw wedi blino yn ytrach yn cael cadeiriau yma ac acw. Dyna rhai o'r gwlau blodau. Os ni'n mynd yn blaenau, mi welwn ni hefyd rai o'r blodau gwahanol. Y geirio sen goch, greafolen hefyd yn fan yna. Ac oedden ni hefyd eisiau chydig o blanhigion nad oes sôn hwyrach amdanynt yn y Beibl, ond y bydde yn procio'r co i bobl mewn oed a'r co hwyrach yn passu bob hyn a hyn. Felly dyna rai ohonyn nhw, a mi ddaru ni ysgrifennu yr enwau ar lechen, blodyn y gwynt er enghraifft yma yna, ac yna mae'r cyfeiriad hefyd, Beibl Mathew, os dwi'n cofio'n iawn, Mathew y 6 bennod. Mintys a hen wr, rhai felly hefyd, fi sy'n sefyll ar y beicen yma, neu'r weiren yna dwi'n meddwl. Rhai oedd yn blodau gwahanol fel o'n i'n dweud. Ewch yn ymlaen, a mi, da ni'n teimlo bod John, un o'n diaconiaid ni, John Plismon, da ni'n galw John oherwydd Plismon yn fi dad o. Dyma fo John yn eistedd ar y fainc, fodd y gyntaf i eistedd yn y fainc ac wrth i fodd. So ni'n mynd yn ymlaen a mi welwn, mi roedd ganddo ni yn y cynllun cyntaf, mi roedd ganddo ni furlun i fod, ond ddaru ni benderfynu hen feinciau'r ysgoldyd i hynna. A mi gyda ni Mari Elain Gwent efo rhai o blant yr ysgol Sul i beintio'r meinciau ac arnyn nhw ymlaen ychydig o y gerddi ac yn y blaen ac adnodau hefyd. Ac mae hynny wedi eltro'n arw, dyd y gwir, ac dwi'n meddwl bod nhw wedi creu darlun bach da. Dyna shed newydd di honna. Fel ydych chi'n gweld yn dipyn gwell ar llall. Dwi'n siŵr bysa'r storm gyda ni llynedd wedi chwthu'r llall i lawr, mae'n siŵr. Rwan mae'r gofod felly yn cael ei ddefnyddio ar gyfer nifer fawr o bethau. Oedd fawr agored gyda ni hefyd yno gyda lluniau rhai o'r gynulleidfa. Ac yna, bythefnos yn ôl, oedd gofalaeth Darllediad y Waint yno. Hefyd, mae yr ysgol feithrin sydd yn cael ei chynnal yn y neuadd bentre dros nesaf. Mae'n nhwthau hefyd yn dod i'r ardd bob yna hyn. Da ni hefyd yn edrych ar ôl, trio edrych ar ôl yr amgylchfyd, a mae gyda ni flychau ar gyfer y wenol ddu ar y wal ac ardd wyllt. Rwan, methiant ydy hwn wedi bod y dyd y gwir ar hyn o bryd. Mae pobl yn meddwl bod gardd wyllt, bod rhywbeth hawdd i'w wneud. Ond gadewch i ardd fod yn wyllt yn adrain am eri, allai medd am hwn i gewch chi yno. Felly. Ond dyna un o'r pethau byddwn ni'n hoffi ddatblygu yn ystod y flwyddyn nesaf, swn i'n dweud, sef ceisio gwella yr ardd wyllt a ychwanegu ati hi mewn gwirionedd. Felly dyna rhyw ddarlun byr mewn gwirionedd o'r hyn sydd yn digwydd yn yr ardd.
Ond wrth orffen mi, fydden ni'n hoffi fel gofales y ddiolch i'n debrannibynwyr am y cymorthal amrysiadwy a gafwyd at yr ardd. Diolch yn fawr iawn. Diddorol dros ben. Byddwn ni'n cael y rhestr yna o'r planhigion yn y Beibl. Felly bydden nhw'n gallu llwyddo'n well na'r pethau wy'n tyfu neu trial tyfu yn ngarddi. Ewn ni mlaen. Gewn ni, ar ôl i ni edrych ar y ffilm nesaf, gewn ni gyfle os oes cwestiynau neu unrhyw sylw gyda chi. Ewn ni mlaen lawr i ofalaeth Bro Nant Conwy. Edrychwn ni ar y ffilm a wedyn ni Owain fyddi di'n dod mas yn y gair. So mae'n bwysig iawn i ni fod yn y gymuned fan'na, so dyn ni'n dweud clybiau rygbi, bob math o weithgared dda gymunedol a falle. Jyst ymgysylltu ynde, hefo'r ieuenctid y dyffryn yma a creu perthynas. Dwi'n meddwl dyna'r peth mwyaf bwysig. Dwi wedi bod yn mynd i clybiau ces blwyddyn 8, dwi'n meddwl. Da ni wedi bod yn gwneud jyst fatha gema. O'n i'n licio chwarae'r gêm benchball yma. Da ni gyd yn dod at yn gilydd a stop yn hwyl. Be ni'n licio ydy'r cysur mae'n gwneud gael a wedyn am y tyn ni a hyd penderfyniadau bywyd. O'n i'n rheolwr wedi bod yn Hamden, cyn i fi fynd i'r weinidogaeth. Byddwn ni wastad yn sbio ar yr capeli fel y ganolfan Hamden. Ti'n gan pobl sy'n dod yn aml, so ti'n gofyn ei gweithgaredda am anna, dwyt. A dyn ti'n gan rhyw gysmeriad o ddim yn dod mor aml y ganolfan Hamden, a falle fel na dyn ni'n y capeli wan ynddo. So ti'n gofyn meddwl am ffyrdd o'n cysylltu efo nhw, rhoi pethau ymlaen. A wedyn, hefyd y rhai oedd yn byth yn dod i'r ganolfan Hamden, mae'n rhai ddim yn dod o gwbl i'r capel. So be dyn ni'n gweld fan hyn ydy cyfle i'r gysylltu, fynd allan ar gymuned. A mae chwaraeon ei hun, dydy, jyst ffordd gwych o'n ei hun. Fi gaplan yn y clwb rygbi, a gallu gwneud lot o weithgaredda am hynna. Ond mae'n ffordd gwych o'r gysylltu. Yn fama di cwp cic. O arfer da ni'r festri yn Capel Sion, ond heddiw da ni wedi cael bach mwy o le, a rwan da ni yn Dyffryn Conwy. Mae Owain yn really funny weithiau. Os da ni yn y festri, mae'n neud lot o stwff gwirion. Fel yr ynnyr yn neud blam. Ia, so gobaith i'r dyfodol ydy fod ni yn fod yn rhan mawr o'r gymuned. Fod ni yn weledol, ac hefyd fod ni'n rhoi cyfle i bobl fod yn nabod Iesu yn well. A wedyn wneud hynny trwy cael lot o hwyl a fel un teulu mawr. Daw Owain mlaen. Rhawn da bawb. O, dydy o'n ofnadwy gwylio chi ar fideo fel yna. O'n i wir yn meddwl o'n i ddelach na hynna. Dyma siom da, siom. O, diolch yn fawr am y cyfle, jyst yn sydyn iawn i rannu bach o'r gwaith yn dan bach ni o Gymru. A dwi eisiau cychwyn wrth diolch, deud y gwir.
A mae'r hyder dwi wedi cael trwy'r undeb ar unigolion a staff tu John Penry. Pan ni cychwyn yn yr ofalaeth, fel chi'n clywed, eglwysi 40 gweinidogaeth bro, cyd-oddoli gwych, ond y cychwyn newydd, ond oedd o'n cysgod yr Covid felly. A be nhw'n teimlo oedd, does neb yn dod yn de. Does neb yn dod o ran y genedlaeth iau, rhieni, plant a ieuenctid. Pam dyn nhw'n dod, oedd y cwestiwn, pam dyn nhw'n dod? A wedyn, wrth drafod, wel, pam ylun nhw ddod? Be di perthynas ni? Be da ni'n neud? Ac be dwi'n teimlo mor ffodus ydy, yr ateb ydyn ni gael gan pawb, wel, be sgen ni golli felly ynde? Be sgen ni golli? Dyn ni'n gymaint i ennill, ond rhaid i ni greu perthynas. A dyna ni'n mynd ati. Ac os ydych chi'n meddwl yn eich bywydau eich hun, heb nabod rwy'n, heb cael y perthynas yna, mae'n anodd iawn ymgysylltu hefo rhywbeth. Ac eto'r cwestiwn oedd, be ydyn ni'n neud gyd o'r gwaith yma a neb yn dod? O ddim dyna'r ffordd edrych ynde. Rhaid i ni gael y perthynas, a wedyn fydda ni datblygu. A dyma be ydyn ni'n edrych ar y gymuned, oedolion, plant, lle ma nhw. A rhaid i ni fod lle bynnag mae'r gymuned, rhaid ni fod o fewn y gymuned, rhaid ni fod yn weledol, rhaid ni fod yn rhan o'i bywydau nhw. Fanna fydda ni dylanwadu. Ac yn ei gychwyn, wrth ni'n traed, a mae hwn yn orloesi, yn dydy? Ac o'n i'n cael diwrnod a hanner efo caredigrwydd yr undeb y fanna. A beth nhw'n deud, dos amdani. Paid a poeni os di pob dim ddim yn gweithio. Dysga, ac oedd o'n wych yn doedd, cael yr rhyddid i wneud hynny. Oedd yr ysgolion sydd wedi mynd lawr methu ail gychwyn. So dyma ni cael cyfarfod mawr yn pob rhan o'r ofalaeth, siarad ar rieni, pryd sa chi'n gallu wneud, pryd sy'n gweddu chi, ydy o'n nos fawrth, pen bora. Ac wrth wneud hynny, a ni ddod i ryw fath o gytundeb mewn ffordd. Yn lle cyfarfod pob wythnos a pobl yn gweld yr ymrwymiad, wel be am wneud yn misol. Ac yn pob rhan o'r ofalaeth, 6 ysgol Sul. A wedyn, mynd i'r clybiau cic. A mae hwnnw'n hyfryd hefyd, yn dydi? Mae hwnna'n gyfle i ddod â ieuenctid i mewn. Falle hyn i heb dim profiad o grefydd neu mynd i'r eglwys. Ond ffrindiau'n dod â ffrindiau'n dydi? A creu bwrlwm, cael nosweithiau efo gigiau, chwaraeon fel o'ch chi'n gweld ydy'n nghyfder i. Ond bob math o bethau cydweithio efo'r urdd. Ond nhw'n dod yn rhan o'r clwb cic. Wedyn o'n i'n cael dod i rhan o'r teulu yna dod i nabod nhw. Ac o'n ni'n gweld fod mae hwnna'n dod â gymaint o bobl i fewn i'r ofalaeth. Gwasanaethau teuluol. Eto rhywbeth ni wedi bod yn gwneud ys mor hir yn y capel, yn y cymdeithas, hefo'r cysylltiadau newydd sydd wedi cael ei wneud. Mae'n bwysig dod i nabod y rhieni, yn dydy. Heb nabod y rhieni, fod ys am llawer o obaith wir cael perthynas hir dymor hefo'r plant. So, da ni'n targedu, wrth gwrs, y plant yr ieuenctid, ond dod i nabod y rhieni, a hwnna sydd yn bwysig. Gweithgareddau, dwi wedi trio ar ofalaeth di mynd ati i wneud bob fath o weithgareddau. Dwi'n meddwl da ni wedi trio bach o bob dim, ynddo? Ond nosweithiau, hwyliog, clwbiau, rhedeg, cael yr rhieni i ddod i wylio rygbi pêl-droed yn y tafarn. Dyn ni wedi cael tournaments pêl-droed, rygbi, bob math o bethau, gyd yn y gobaith o cael perthynas agosach. Ac hanner amser yn y rygbi yn y tafarn, cael myfyrdod bach felly, cael sylwadau, dechrau siarad amdano fo, cael bach o fwyd a felly fel yna. A gweld wedyn sut mae'r perthynas yn datblygu, sut maen nhw'n dechrau cysylltu hefo ni. Dyn ni hefo dim byd i golli, ond gymaint i ennill. A dyna be oedd yn dod yn ôl o hyd. A pob tro dyn ni'n gwneud penderfyniad, dyn ni'n mynd i'r meddylfryd hynna. Mae'r ysgolion y maes enfawr yn ydy. Yndi, gret, mynd i wneud gwasanaeth unwaith y mis, ond be mae hwnna'n olygu? So mynd i fewn i'r ysgolion agor y llyrf, mae llawer o gofalaethau wneud eisoes. Ond wedyn yn gwahodd wedyn yr ysgolion i ddod i wneud gwasanaeth yn ein capeli.
So maen nhw'n dod i arfer ddod i addoli. A mae hwnnw eto yn ffordd bendigedig o rhannu efo'r ysgol a dod i nabod y rhieni. Mae technoleg wrth gwrs, a dydyn ni'n ffodus ti John Penry o'r cymorth dyn ni'n gael, a dyn ni'n gweld yn yr fideos yma wan felly, a mae'n elfen mor bwysig. Yr un mwyaf i ni a mor syml ydy'r grwpiau WhatsApp, oherwydd unwaith dych chi efo rhieni hwnnw, dych chi'n gallu rannu bob math o wybodaeth, a maen nhw gyda eich rhif chi. So fel dych chi'n gweld, yn fyr iawn, mae'n llwyth yn mynd ymlaen yn does, ond be rhaid ni ffocysu ar ydy gyd rownd y gymuned yma na. O'n i sôn cynt am yr clwb rygbi. Lle mae o da? Caplan y clwb rygbi. Pobl yn dweud, i be neith Midog mynd fanna? Be mae hwnna'n dod yn ôl i'r capal? A mae'n gwestiwn da yn dydi. Ond es fod yn caplan fanna, mae rôl bugeilio wedi trwblu. Cael dod i nabod pobl fanna. Ac oherwydd yna gymaint yn cysylltu, dyn ni wedi cychwyn grŵp newydd o enw Dal dy Dir. A grŵp fanna sy'n cefnogi bugeilio. Y grŵp yna hefyd sydd wedi nodi i helpu iechyd meddwl yn byd amaeth, wrth gwrs, ond yn yr gymdeithas i gyd. Mynd rown gyd o'r sioia, chi'n gweld y gol yma yna, y gwasanaethau yn y gymdeithas yn y clwb rygbi. Ac o hynna dwi'n gwneud prodasa angladda yn y clwb rygbi felly. A mae'n eto yn dangos y perthynas. Gyfeillion, dwi'n misio chi feddwl, fanna mae pob dim yn anhygol ac yn gret. Mae'r heriau yn enfawr yn dydi. Mae rhywun yn gofod gweithio yn ddiflino i cael rhyw fath o lwyddiant yn dydi. Fel ydych chi'n deud, mae bywyd wedi newid a patrwm wedi newid. Ond dwi'n falch i cael y cyfle i ddiolch i chi am y diwrnod a hanner na, y 10,000 y flwyddyn na. Dwi'n teimlo mae'n gwneud gymaint o wahaniaeth oherwydd sgynnon ni dim byd i golli a gymaint i ennill. Ac ai ddiolch yn fawr iawn i'r ysgrifennydd cyffredinol eto am ei holl cefnogaeth ac eto i staff tŷ John Penry a fo maen nhw yn cefnogi ac y gwaith yma i fynd ymlaen. Diolch yn fawr. Brwdfrydedd fi'n credu sy'n dod 10 o eglwysi a mae diwrnod a hanner sbar dy ti. Bobl bach. Wrth y modd, diolch yn fawr iawn. Os yna gwestiwn ar yw sylw, mae gyda ni amser, os yw'n eisiau gwybod mwy am un o'r pethau yma, ni wedi clywed chi'n diolch am y gefnogaeth chi wedi cael gan yr undeb, nid gyda llaw, nid cyfle i chi wneud hynny o'r bwriad hwn, ond diolch yn fawr. Ond i ni i ddysgu, achos fi'n gwybod y gronfa yma, y grantiau sy'n cael ei roi yn gwneud gwahaniaeth. Ac un o'r ffyrdd i lluosogi hynny wrth bod ni'n rhoi cyfle i bobl i rhannu stori. Os na unrhyw sylw? Nagos, oce, yn iawn. Fe fy'n i ofyn i'r Rhodri, ydy ddi'n bosib i ni edrych felly ar ffilm cyntaf Denman? Glynarthen. Reit, mae yna ffilm nawr o'r prosiect Denman a chi'n cofio gwasanaethu Iesu oedd y thema, bydd hon yn rhoi amser yn tynnu pwysau o fori. A wedyn ni ar ôl i ni weld y ffilm hon, fe fydd na egwyl a dewch nôl fan hyn i swper. Fydd y swper yn yr ystafell yma ac fe fyddwn ni'n croesawu yn swyddogol
pobl sydd yma yn cynrychioli enwadau eraill, ac yn ei eisoes yn gweld rhai ohonyn nhw wedi cyrraedd, ac yn ni'n falch iawn o'ch gweld chi. Mae rhai un o ddau wedi bod yma trwy'r dydd. Dewch nôl fan hyn erbyn 6 o'r gloch. Dyma cyfraniad Glynarthen i brosiect Denman.
Ouch. Gwych iawn. Diolch, Glynarthen. Wedi cael neges hefyd, yn y cyntedd ar y ffordd mewn a'r ffordd mas, mae yna goeden gan fwy. Ysgol Sil Pencai. Pencai. Pencai Ceredigion. Mae honno hefyd yn rhan o'r ymateb i'r prosiect Denman Leni. Diolch yn fawr a nôl fan hyn erbyn 6 i swper a'r gorau oll os allwn ni wacau hwn ar os fe fydd y staff yma yn gorfod paratoi yr ystafell hon ar gyfer swper. Diolch o galon.